Kæri hlustandi, þú ert að hlusta á leitina að peningunum. Ég heiti Gunnar Dofri Ólafsson og sem fyrir umsjónarmaður þáttarins. Þátturinn unnin í samstarfi umboðsmanns skuldara og félagsmálaráðuneytisins. Viðmælandi þáttarins Bergur Ebbi Benediktsson, fyrirlesari og rithöfundur og margt fleira. Velkomin Bergur. Takk fyrir. Hvernig að vera í öðru podcasti en þínu eigin? Er það ekki áhugaverð upplifun svona að rúlinn í þetta? Jú. Það svona fyrir þá sem ekki þekkja þá ert þú og Snorri Helgason með þetta já sennleitt kannski svona longest running podcast á Íslandi fílalag. Þetta er 300 þætti núna fyrir stöttu. Hvenær byrjuðu á þessu? Við byrjuðum vorið 2014. Okay, hvernig kom þetta til? Bara það kom nú frumkvæði lánu reyndar hjá öðrum. Hérna það var komið sér nokkri saman að vera með svona hlaðvarp Ragnar Hansson og Jóhann Ævar og Hugleikur Dagsson og fleiri voru svona byggu til svona reglívar samtöku eiginlega. Svona svo hljókirkjanir í dag. Já. Já. Og það hétt Alvarpið. Alver rétt. Og það ítti sig svolítið að stað og þá var í bóði svona smá tekniðastóð og smá markas og kynningarstarf. Mm-hmm. Og við vorum einn af mörgum þáttum sem byrjaði bara þegar það því var ítt úr vör. Og það var, þetta var í mars 2014. Og eru mörglega eitt að fáum sem að er ennþá í gangi. Það eru trúlega skemmtilegt að bara svona, þú veist, ímynda mér að setja upp í sér bara til Snorri að hittast svona sem tveir gamli félagar og spjalla saman eitthvað sem í fílið. Já, algjörlega. Já. Það það sem heldur í lifandi eins og mörgum bláðurbum. Það einhver svona, það að taka þetta ekki of alvarlega og þetta sé svona hluta til bara hverstagslegt, þægilegt. Já. Og það reyndar eitt af því sem aðdóttara hlaðvarpa sko umfram aðra fjölmiðla. Já, það þetta, maður getur bara verið eins lengi að veit lengi. Já, ég mitt, og þessi hverstagslegi fílingur sem að sko þannig að upplýsingar eru veitt af fólki svona meira á jafningja grundvelli sko, þessi síður sérfræðingar að tala sko. Mm-hmm. Og ég get alveg lofa að það verður raunilegndi í dag sko, ég engin sérfræðingur. En það líka sko, það líka áskorun hlaðvarpa og nútíma fjölmiðlunar að í þessu jafningja samfélagi þar sem að hérna, upplýsingar eru veitt af þannig, þá náttúrulega þá getur stundum verið erfiðar að finna fókusin. Mm-hmm. og við fáum rosalega mikið upplýsingum og rosalega mikið af ráðum og rosalega mikið af svona psst, tjekka á þessu. Já, þetta er frábært, gera þetta svona, það verður ríkum að þeir gera þetta og þú myndir aldrei gera nýtt annað en að fylgja öllu þessu eða þú eldir þetta allt saman en svo líka því þú segir sko með hérna, engin sérfræðingur það líka áskorun fyrir sérfræðingana að einhvern veginn að geta miðlað sinni sérfræðiþekkingu á þann hátt að venjulegt fólk skilja. Já, algjörlega og það er eitt af því góða sem hefur komið út úr þessari byltingu er að það brýtur niður svona fílapennsturna eða komar á kalla sko, mm-hmm. að ef þú ætlar að vera raunverulega sérfræðingur þá verður að allavega í mörgum tilfellum að geta hérna, miðlað því til fólks. Já. Og sumir hafa einfaldlega bara lært að nota svona tækni og hérna en þetta er, maður þarf að passa sig að þykist ekki vera sérfræðingur í öllu sko. Nei, nákvæmlega. Aðeins svona kannski þinn bakgrunnur það er eitt að vara fólk við, ég eru tveir lögfræðingar að tala saman, mm-hmm. það veit aldrei á gott hérna, getur orðið alveg rosalegt sérfræðingarspjall en við viljum að halda okkur frá því, en þú ert hérna, þú ert lögfræðingur, eða ekki, í grunnin og starfaði sem slíkur. Já, og maður segja það, ég starfaði sko í lögfræðarákjöf í banka og svo fór ég reyndar í að vinna fyrir það sem að núna er Íslandsstofa og það var raun ekki lögfræðistörf og það er svona mín, þannig ég átti svona tvö störf í Borgatúni og ég voru að gera annað en ég tók líka lögmanns réttindin hjá lögmannafélagi Íslands, mm-hmm. og var svona mjög mikið í þessum lögfræðinga heimi og var náttúrulega að vinna alltaf með skóla og hérna þannig að jú, ég held að sé nú ég get ekki dregin eitt undan því sko að þetta var alveg lögfræði veröld fyrir mér hérna, fyrir svolítið síðan. Mm-hmm. En þú tekur þarna daldið og hvenær er svona, hvað maður að segja, hvenær er þessi beygja, því í dag tengir maður þig ekki við sko dómstóla eða úrskurðarnefndir, heldur miklu frekar fyrirlestra og bækur og hérna og svona, svona framtíðarfræði og pælingar, þú lærir þetta, er það ekki út í Kanada? Jú, ég sko líti ekki á það sem svona einhverja stórkostlega beygju sko. Nei. Og alls ekki uppbeygju sko. Nei. Ég hérna vil einmitt vera svona svolítið ennþá inn í lögfræðilegum þangagangi og, mm-hmm. og ber mjög mikla virðingu fyrir störfum lögfræðinga, dómara. Og það er þessi hugmyndu það að vera einhvern veginn
hafa innsýn og skilja kerfið Algjörlega. Og skilja hennan process og hvernig við höfum hérna hvernig við höfum leitt mál til lykta í gegnum tíðina mm. og vera alveg inn í því og bera virðingu fyrir því Já. Skilja kannski líka vankantana út af því þú stendur hans utan við það líka Já. Og ert inn í nýri veröld og þess vegna sko líti ekki á mig sem einhvern sko að hafa tekið beigju þannig einhvern veginn að fara gegn einhverju eða nei. Svoleið sko nei, nei. En þetta þannig að þessi neitt svarið við spurningunum þetta við bara gerst hægt og rólega Já. En þetta orðið svolítið tími síðan ég útskaði sem lögfræðingur 2007 og vinnið mitt stuttlega í banka mm-hmm. árið 2007 mm-hmm. ég lögfræði ráðgjöf þar og svo hérna svo bara svona hægt Já, algjörlega að því maður hugsa svona bara svona núllpunktur í mannlegri tilvist er einhvern veginn 2008 á Íslandi Já. Það bara allt sem gerist fyrir það bara heyrðu, Já. Ok en það samt sko mitt professional líf valla hafið sko áður þannig í einhvern veginn sagan sem fylgir sko þessu stóra efnahagshruni Íslands og allir þessu mórólsku pælingu sem að því fylgdu það ekki alveg mín saga nema því leiti að fljótlega eftir bankarhrun þá byrja ég uppstandi ég byrja að voru 2009 okay. og það áhugaverður núllpunktur út af því að og það, þú veist, og það kannski svara spurningun ágætlega það sko þegar ég byrja í uppstandi sem það verður kannski einhver svona breyting af því að þá finnum maður að það rosa mikill hljómgrunnur fyrir einhverju nýju teiki Já. Og það nauðs, sko, það bara svona svo vandi tól til þess að gera upp hluti og við vitum að svona samfélagsáttila í formi, þú veist, gríns, sko, mm-hmm. mjög mikilvæg í öllum samfélagum mm-hmm. og við vorum alveg með það, sko, spaukstofan var alveg á fullu að gera einhverja þætti og, þú veist, sköpið og, þú veist, ég ekki segja að það hefur verið eitthvað tómarum, það var samt einhver svona koma óvart hvað var kraftmikil eftirspurn eftir því að hérna einhver gríni og við vorum rosalega mikið í þessu fyrst við vorum í uppstandi vorum mjög mikið með pólitískt grín og hérna föllnu útrásarvíkinga og efnahagsmálin öll út af því það var bara svo mikill bara kulturinn í þjóðfélaginu var svo skýrðanig og svo bara þróast það og svo setna nokkur ára setna þá fattar maður er ekki lengur að gera einustu brandara bankaðinni þannig ekki að pæla í því maður bara að tala túrista og eitthvað þetta bara svona spegil á samfélagi þess tíma það annar lögmaður, við fórum bara að hugsa þetta hérna, Árni Helgason, sem er líka, hann er svona að taka skrefinn inn í uppistandið, er þetta svona leiðin yfir eitthvað annað? Já, það getur verið sko. Hérna eftir 10 ár, með eitthvað þannig. Já, það getur verið, eða sko í tilfelli hans, að þú nefnir hans í dæmi, þá erum við mjög góði vinnir, sko, já. Við höfum alltaf verið það. Já. Þannig að fyrir mér einhvern veginn er þetta bara eitthvað voða eðlilegt. Já, eðlilegt. Fólk Það ekki, þú ert ekki bara í uppistandi, heldur líka hérna, svona fyrirlestrar og skrif mm-hmm. og pælingar eru fyrirferða mikil hjá þeir. Þú gefið út núna 2 bækur, mm-hmm. bæði hérna, stofuhytti og skjáskot fyrir þá sem að hafa ekki lesið þessa bækur. Hvað stendur aftan á kápunni? Maður getur orðað sko, það. Og hver er svona kveikjana þessum skrifum hjá þeir? Mín svona þemu í mínum svona rannsakum þetta byrjaði svolítið sko ég búin að vera pislahöfundur alveg síðan 2004 mm. með hlífum náttúrulega mm-hmm. og ég fór að sjá það eru svona ákveðin svona þemu eða veist ég sé það eftir á sko maður er þetta pæli í því, maður byrja bara að skrifa með eitthvað sem mann leikur á hjarta svo tengist það líka því sömu þemum og ég var svolítið með í uppistandi og svona og þetta eru mjög oft hérna, svona tíðaranda og tíðarandinn sérstaklega undanfarið að því að þessi samfélagsmiðlar skella á okkur svona upp úr 2008-2009 og svo þetta áhugavert líka því að ég var að tala hvernig var með innsýn inn í kerfisheimin og svo innsýn inn í einhvern annan heim mm-hmm. meira svona bóumískan heim mm-hmm. sko, mér finnst þér að nánast því ábyrða hluti að hafa haft ekki bara innsýn heldur bara að lifa lífið sinni fullkomlega struktúrera sitt persónlega og professional líf algjörlega fyrir tíma samfélagsmiðla mm-hmm. maður var orðin og þeir koma það snemma að maður verður einhvern algjörlega kúvendast og taka þá inn í en að því maður hefur innsýninni báða heimana þá lítið nánasti á það sem ábyrðar hluta að þurfa að miðla aðeins sumi að því sem maður sér og verður vitnað í breyting á gildismati og kannski speklaðin í framtíðina mm-hmm. og þetta er líka eitthvað sem maður sér eftir á og ég er ekki einhvern veginn þannig að ég hef fundið einhver ábyrðartilfinningu og bara nú skrifa í bók þetta bara, en þetta er greinleika þetta er ekki orðið svona gamall stjórnmálamaður sem segir, nú þarf ég að skrifa ævinsögunum mína Nei. Það er eftirspurn eftir því allir vilja vita hvað ég hef gert merkilegt það er létt að túlka eða svo teikra upp eitthvað svona en það er eitthvað sem var ótrúlega knýjandi eitthvað sem að pressa á manna koma frá sér sko Já. Og það er í grunninn einhvers konar samskipti fólks við tækni og hversu mikil breyting hérna, mikil áhrif það hefur á gildismat okkar mm-hmm. og það
hefur áhrif á, á pólitíkina, það hefur áhrif á efnaðarslíf og það hefur mjög mikil áhrif á svona siðferðismál og svona leðis mm-hmm. og, og þetta náttúrulega hlutur kynspekinga og, og fræði fólks og, og, og hérna, en ég kannski hef verið að nálgast þetta meira útfráfi sem, sem við nefndum í upphafa þessa laðarp, svona á jafningja grundvelli sko, reyna þessa, og uppistandi kemur svolítið inn í það sko af því að uppistandið alveg 100% sko súpæling sko, það ekki einhver hérna, sérfræðingur að tala við, það einhver svona sem hefur upplifað þetta með þér og það maður getur verið með alls konar kenningar á þess að geta kannski sannanlegt 100% en sko uppistand og þessi, þessi hefur, hefur risið rosa mikið upp sko í þessu pírkultúr mm-hmm. þessu jafningja kultúrs umhverfi og það svolítið út af því að eftir hrun þá vantristu við stjórnmálamönnum stjórnmálamönnum sem aldrei fyrr mm-hmm. við höfum alltaf vantrist stjórnmálafólki í einhverju leiti en það kom alveg extra högg í, í, og fengur líka mikið vantrist á, á, á kerfið, embættiskerfið og svo erum við byrjað að vantrista fjölmörum alveg fulli og það mjög mikið bara út af inkomu samfélagsmiðlana og, og mm-hmm. falsfréttum og þess áttar og við þekkjum öll þessi helstu hérna minnstur við erum byrjað að vantrista öll mögulegu og samsæriskenningar vaða upp og svona aðeins þá verður einhver upprisa sko einmitt hvort sem það hlaðavarp eða uppistand eða með fullt af undartekningum við náttúrulega vantristum þessum miðlum líka bara alveg hæfilega mikið og eigum að gera það sko en það kemur ekki út af því að það einhver millilega laus miðlun og upplýsingu þar sem að skortir sko neða, þar sem að við fáum alltaf tilfinninguna þessi ekki eitthvað brjálað agenda sá sem að talar hann líka andliti fyrir því sem hann að miðla mm-hmm. og þetta hérna þetta svona ein af já, eitt af þeim minnsturum svona, sem að ég bæði hefur verið að eina og grá og greina og líka svona kannski hefur það þú veist njóta góðsaf líka já, sko, þú veist, kem inn í hérna og að miðla mínum þannig að ég svona og bæði í þessu hláðarpi hér sem við manna til hér og líka annars þar og kannski reyni ég að forðast að líta á mig sem byrni sérfræðing og málefni en svona, til, svona frekar eins og ég hafi bara svona innsýn og hafi kannski ekki það mikil að hagsmuna að gæta fólk þurfi allavega ekki að vara sig því sem ég hef að segja Akkurat, það ekkit, það ekkit það engin hérna sór og svo bakvið því sem að passa það að þú beinu samfélaginu rétt átt og það það örgulega sjaldnast og fólk kannski of paranoid, það ekki það en það samt ótrúlegt sko að það sem sagt undanfarin ár hefur hulunni verið svipt af svo miklu þú veist, við höfum alltaf vita það að fjölmiðlar eru einhver lítið regnir í, í tengslum við flokka eða stórfyrirtæki og voru það miklu meira bara, voru veist, það, fyrir nýjuna úsvoleið, það var, voru þetta bara hérna, þú veist, morgunblaðið var bara sjálfstæðisflokkurinn og svo voru bara alþýðisflokkurinn með, með sínblöð en svo svona, svona örglaðist það einhvern veginn en svo eru bara svona aðrir hagsmunir komnir inn í fjölmiðla í staðinn kannski er það einmitt það sko, að þetta var skýrara sko, í gamla dag og kannski núna er þetta orðið svona fólk, já, það svona allt á að virka ótrúlega frjálst og einfalt og, og heimur samfélagsmiðla ótrúlega mikið þannig líka þeir eru allir vegir færir, þú bara stendur upp fyrir þínum skoðunum og gera það sem þú vilt en í rauninni þá flækist maður inn í einhvern algríms net og að maður vita að maður komin einhvern bergmálsælli bara að kemma það sama á næsti maður og, og það ekki skrítið þó fólk byrja að hugsa, býtu, er einhverju stærri hagsmuna aðrar að hérna stýrisöllu sérstaklega því að þetta hefur náttúrulega leitt til bara líðræðishalla og alls konar fordóma og leiðinda sko í vestrænum samfélagum sko en hefur náttúrulega leitt til mjög mikilla framfara í okkar moralsku baráttum líka sko. Já. Og þarna textin er skemmtilega sko þú talar sko skýrleika og fókus að fókus er að hvert erum að fara með þessum, þessum þættu og þessum pælingum að því hérna hugmyndin á baku þetta er að fara svolítið kannski yfir þessi svona þessi framtíða trend og þessi megatrend sem er að verða í, í þróun, starfa þróun, alls konar en mér langar að grípa því svolítið á flugi með þessa pælingu sko með algrímin og þessa bergmálsæðla að því í aðdraganda þessa þáttur þá horfði ég á fjóra þætti sem kom út á stöðu 2 sem heita stofuheiti mjög skemmtilega þetta og mæli með þar kemur einmitt hérna þar notar við sko Spotify líkinguna við erum búin að skipta plötusnúðunum út fyrir Spotify þú bara með tölvu sem ákveður hvaða tónlist þau maður hlusta á og hverjum tíma og hún bara algoritmi og hún eins, þú lýsir svo vel þar hérna DJ-in hann veit hérna heyrðu ég ætla að halda upp stuði og ég þarf að spila stuðtónlist algoritmin hann pælir ekki því hann pælir bara því hvað þú búin að hlusta áður og keyrir þetta þetta svona svona kannski mjög saklaus birting af þessum bergmálshælli sem getur orðið mjög slæm Já, algjörlega ég hérna, þú veist, er að fjalla svo dýða sem þáttum og líka í svona mínum skrifum bara gervigreind í svona stærra samhengi og gervigreind getur leist
af hendi alls konar rútínubundin verkefni og þegar farin að gera það svo miklu leiti en þegar kemur að beinlinni sko stýringu á hver eru siðferðis viðmið okkar og hvert vegum að stefna og vera í einhver rumlu leiðtúa hlutverki hver stemning á að vera þá held ég og þetta nú bara mín svona persónlega skoðun byggða á einhverju, ég veit ekki hverju svo sem sko en þá held ég að gerðugreind muni aldrei leysa það á hólmi það bara það mannlega innsæði sko sé bara í einhverju tengslum með einhver dýpri og meiri gildi heldur en hægt að forrita en við erum eins og það oft sko því miður leitt áfram svolítið af sko tækni og trúum svolítið mikið á tækni og hennar heim treystum tækni jafnvel of mikið og ég, það líka bara eitt af svona stóru þemunum sem ég að fjallum í bókunum og þáttunum það við erum sko við hugsum of mikið framtíðina á forsendum tækni og þetta verður oft gerst áður í veraldasögunni og ég að taka dæmið hana líka þáttunum um það þegar við hugsum um snjallvæðingu og sítengingu og svona og ætlum að hugsa það eitthvað fram í tíman og einhver ár þá hugsum við alltaf snjall heimili Akkurat. Við hugsum ótrúlega mikið það að hérna ljósapyrna verði snjallvættar og heimili minn opnast parkið þitt bara sjúklega snjallt já. Og það er notað svona sem sölupunktur sko, út af því að allir þessir hlutir eru möguleg já. Og svo eitt dæmi sem hefur verið notað ótrúlega oft og það það að ískapurinn verði snjall já. Og ískapurinn verði að byrja að vera snjallir einhver leita því að það er komin skjár á það já. Sem sýnir hitast í og þú getur fjarstýrt því og svo munur koma myndavélarinn í ískapana og þeir munur fylgjast með hvernig birðastaðin á mjólk og þeir munur láta þeir vita eða vantar mjólk út á leiðinni heim á vinnunni svo munur þeir bypassa þig og láta bara búðuna vita beint að vantir mjólk og mjólkin verður send heim til þín og hún verður ekki send með einhverjum bíl þar sem einhver náungi kemur með hana heldur við verður bara sendið dróna og droppa beint inn í ískapin og þú veist, svona fara sölumenn framtíðarnar eða snjall heimilisins á flug eðlilega þetta allt sem mögulegt en mér finnst þetta að vera svo ómerkileg hugmynd í stærra samhengi út af því að þarna verið að láta okkur hugsa það að sítenging og snjallvæðing hafi eitthvað að gera með það að ískapar verði snjallvættir og nettengdir þegar það í raun ótrúlega ómerkilegt það ótrúlega ómerkilegt að nettengja ískap það sem merkilegt að nettengja okkur sjálf hugsanur okkar innstu lindamál og þrár það miklu merkilegra í öllu samhengi að við finnum okkur maka með hjálp hérna, algoritma og tækni heldur það að við kaupum mjólk en við erum ótrúlega oft ekki að horfa í kjarnan sjálfan við erum ekki að horfa á það að það tilfinningalíf okkar sem búið með þess að vera algjörlega nettengt og siðferðiskennd okkar jafnilega einhver leiti líka þannig að við pendurum svolítið eftir hérna, hvernig hlutir eru príforritaðir siðferðislega og í okkar einsta hjartalagi og erum að horfa á það hvort að einhver ískapur sé að fara að vera snjallvættur eftir 10 ár þannig að það sem ég finn kannski ekki dýpari í sem sko framtíðapælingar heldur en það að þannig til einn tilvutin í William Gibson sem kanadískur hérna, vísta skáldsagna höfundur sem segir framtíðin þegar komin við erum bara ekki ofta veist, hann segir það bara ekki búið að dreifinu jæmt og hann á við að sko, alls konar hlutur eru komnir þá bara þeir að setja það í samingi sko ég vil miklu frekar beina aðteklu að þeim breytingu sem eru búnar að verða og í kannski okkar svona, tilfinningalífi og gildismati frekar heldur en hvaða tækni nýjungar eru að koma á næstu 10 árum Það er alveg nóg skrifað það, ef maður hugsa það. Já, og það kannski ekki svona, eins og með ískapin, það bara verið svona retrofitta einhverja græjur sem að hefur virkað ágætlega með einhverjum breytingum, en það verður engin svona kannski, það er engin fundamental breyting á því hvernig hlutinir eru. Það bara svo Homer Simpson sagði hérna, hann sagði hérna, why can't you just find something that's already been invented and put a clock on it? nýsköpun að það einhvern tímann það er það sem að gert í bankarofna og ískapa og það er, við erum svolítið stundum að horfa á það sko. En hins vegar er að verða grundallar breyting sko, í miklu og það kemur og það, okkur skortir orð, okkur skortir tilfinningar og okkur skortir myndir og svipmyndir til þess að geta rætt við það já. Og það er miklu meira mín köllun sko, að reyna að fara í það samtal já. Þannig að ég get alveg talað sviðsmyndir og þekki alveg helstu fræðin sko ég að greina minnstur og varpaðum upp í sviðsmyndir og búa til eitthvað en hins vegar sko setji alltaf í fyrsta lagi algjöran fyrirvara á það að það er ekki hægt að vita hvað verður ofan á, það er ekki hægt að rannsaka framtíðina og svo setji eina þann fyrirvara á að ef einhver vill fá mig í spjall og tala framtíðina þá vil ég fyrst sko að við honumst í augu við hvernig samtímin er núna Akkurat. Og ég get lofað að sko
tími verið búin, áður minn búin að því þannig að ég mun alltaf það mun aldrei komin í framtíðarspá hjá mig og þetta sko, þetta er opna náttúrulega á tilvitnun einmitt sko í þetta að framtíðin kom ef getum orðað þannig löngu sko, áður en að við vorum búin að búa til orði við hana já, það svo áhuga já einhvern veginn hvernig hérna hvernig maður kannski þú veist maður segir oft hérna svona hugsunarlaust þetta framtíðin og það sem þú ert í raun að segja bara nei þetta nútíðin einmitt það að hérna það að vera á bílum sem keyra sig sjálfir og hérna og eitthvað svona dæmi þetta bara þetta ekki framtíð þetta nútíð einmitt það mjög góð punktur en varandi sko þetta með orðin og okkur skorti orð og svona og komum við aftur líka inn í svona hver stýrir umræðu og sko á 20. öld þá vorum við vön því að stjórnmálaleiðtogar töluðu framtíðina og þeir voru að gera áætlanir hvort sem voru kapitalista megin eða sósialista megin í tilvörunni þá voru áætlanir þú veist og það bara slegin tónninn bara í New Deal hjá Roosevelt sko bara og þannig komist fólk upp á kreppunni og þannig að þetta er ekki bara sko sovjetmenn voru að gera áætlanir það allra að gera áætlanir geimferðar áætlun Ameríku John F. Kennedy bendir þetta tungsins og segir komist þetta eftir 10 ár og svona og núna gera stjórnmálafólk þetta síður og það held ég út af því að við brendum okkur líka mikið á þessu við bara, þú veist, það að stjórnmálafólk sko að ráskast með hvort sem það skattfé eða bara líf og limi fólks er bara hugmynd sem við erum komið óþól fyrir að senda fólk út í stríð út af því að það einhver áallinu eftir 10 ár þá komist við handan þá fer Mósið með fólki í gegnum meðmörkina þetta er ekki nútímanleg hugmynd og hún hefur, og ég skil mjög vel að vera með óþól fyrir henni, ég skil það ótrúlega vel fyrir utan líka að við lendum í ógöngum í efnaðasmálum og það ótrúlega erfitt að treysta stjórnmálafólki sem gæti genið sem sé fyrir komandi gerast sko 3 dögum síðar Akkurat. Það ótrúlega erfitt að standa upp sem stjórnmálamaður og tala 10 ára ríki en eftir 10 ár munum við byggja þetta upp á meðan það var verið að tala alþjóðlega fjármálamiðstöð hérna árið 2005 og svo framvegis En auðvitað það líka galli, stórkostlegu galli að fólkið sem okkar lýðræðislegu fulltrúar tali ekki framtíðina. Já. Það galli út af því að vera með rosalegar áskoranir og sviðum umhverfismála og fleiri sviðum. Mm. Það sem að þarf að búa til svona einhverja 2000 aldar risa áallana sín, sko. Mm. En það alveg skiljanlegt að við séum stöddar. Já, og það spila kannski líka inn í, sko, og þar hafa til dæmis hérna listamenn miklu svona skemmtilegri og rýmri tímarama því stjórnmálamenn eru veist, þeir eru kjörnir á 4 ára fresti þannig að það er ekkit jafnvel þótt að þeir hefðu burði og áhuga og getu sem hafa margir hafa til þess að tala 10-20 ára fram í tíman þá þarf það að raungerast á svo stuttum tíma til þess að geti raunverulega komið þeirri framtíðasýn í framkvæmd eftir 10 eða 20 ár algjörlega þannig að við Já, kerfið byggir svolítið byggir það svolítið svona já. En svo hérna það kom tímabil hérna fyrir og þetta spila svolítið inn á þessi ég held þetta kvót er tilengar Bill Gates að við ofmetum framfærir næstu 2 árin en vannmetum við næstu 10 ár já. Það fyrir svona 2 eða 3 árum þá var eiginlega ekki gefið út dagblað það sem orðið 4. iðnbyltingin var ekki bara burðarás í Einmitt. Öllu því sem að var að tala. Það var bara forsætisráðherra skrifaði greinar og allir hérna kaupallaforstjórnum töluðu bara, þú veist, 4. iðnbyltingin í mjólkurframleiðslu, bara það var allt hérna, það átti 4. iðnbyltinga allt í heiminum og svo bara svona búið. Í dag er bara... það bara talar enginn um þetta þetta er ekki suð orðið sem þetta varð svona á þeim tíma sko, og þá maður að taka Bill Gates orðinu út af því að þetta er raunverulegt einmitt til næstu 10-20 ára þó að við höfum fengið leið á því akkurat kannski einhver umræði já, áðurinni byrðið að útskýra fyrir okkur hvað 4. iðnbyltingin er og sem leiður okkur kannski aftur náða braut sem við ætluðum að tala með sem er framtíðin í alls konar störfum og pælingum í þessu en hinar 3 hvað hérna sko 4. iðnbyltingin og tala með iðnbyltingarnar í einhverju töluliðum sko, það eru alls konar skematískar nálganar á því og hérna ef maður hefur lesið Economist sko, þá er búið að sko, hóta einhverju 4. iðnbyltingu og jafnilega einhverjum öðrum nöfnum sko já. Marg oft en í þessu skema eins og þetta kom fram sem orðum núna í tengslu við snjallvæðingu fyrir nokkrum árum þá er 4. iðnbyltingin einhvers konar tæknileg útfærsla af 12. iðnbyltingunni sem er
hefstu miðja 2000 öld. Sem þriðja innbylding, svo kallar. Sem maður kölluð það svona allavega í retrospekt, sko. Já. En til þess að, sko, þá bara innbyldingin fyrsta, hún bara innvæðing í ríkja á, sem við lærum í sögubókum að hefist á miðri 18. öld í Englandi aðla. Það þegar við erum að nýta gufuafl til iðnaðar. Og það ótrúlega mikil bylting út af því að þetta fyrst skipti sem við notum í rauninni eitthvað annað heldur en bara vindorkuna og vöðvaafl. Já, einmitt. Eða vatnsafl virk, hérna, vatnsaflið að einhverju leiti og byrjum í rauninni að grafa eitthvað upp á jörðinni, kveiki í því, þú veist, til þess að hérna, búa til afl. Og það leysir úr læðingi bara rosalega miklar breytingar og þannig, og eins og við vitum, þetta verður bara nálast í hérna veldisvöxtur á iðnaði hérna frá og með 18. öld en þá komum við aftur aðeins inn á hérna inn á tilvitnuna sem ég nefndi áðan með framtíðinu þegar komin það bara ekki búið að dreifin í hann að sko það sem að hefst á Englandi og meðri 18. öld kannski ekki komið til allra hluta heimsins en þetta í dag árið 2021 sko og þess vegna Malawi ekki sérstaklega iðnvætt land Nei, ekki í þessum skilningi, sko, og við náttúrulega höfum búið til alls konar skema í tengslum við þetta og í dag, aðlátröfum í tengum hagfræðilegum pælingum, þá erum við ennþá að tala að lönd séu þróð og það þýðir unni þessu innvætt. Því miður, ég hérna, verandi mikill aðdáandi Hans Rosling, þá hef ég óbeitað þessu orðalegi, sko. Ég myndi segja þessi mjög úrælt líka, þetta er mjög úrælt hugmynd, þetta er svona post, þetta er svona eftir seinni heimstyraldar orðalegum það að eigi að þróa allt, sko, þróuð. Og þróunar ríki developed og developing og þetta á að vera svona eitthvað þetta á að vera eitthvað svona smá svona peppandi orðalag og þetta á að vera lýsandi líka ég alveg sammála maður á að nota bara veist, ekkit skema eilíft sko. Og við erum ennþá að tala kannski þriðja heimin og það náttúrulega algjör úrælt skema og þriðja heimurinn í skema sem horfið eftir kaldastríði þá var fyrsti heimurinn líðræðisríkin, annar heimurinn voru kommunistaríkin sem voru svona þróað og sinnhátt og svo þriði heimurinn rest sem átti að hérna, átti að berjast í einhverjum proxy stríðum sko, til þess að annarkvort að hinum myndi segra sko. Þetta eru en komandi aftur að þessu þá samt alveg ótt að segja að þessi hugmyndum innvæðingu sko, sem að við höfum í gegnum tíðin alltaf álitið mjög jákvæðan hlut sko, hún kannski ekki búin að dreifa sér allan heimin en innvæðingin eitt og hún hefst þarna á miðri 18. öld það sem gerist svona að mestu leiti svona 100 árum síðar miðja 19. öld og áfram fram á 20. öld er kallað tæknibyltingin og það innviðabylting það annað börs orð frá árinu 2018 innviðir, infrastruktúr það það verið að leggja allar vegina allar pípulagnindar, raflagnindar lestateinana, það verið að samræma hluti, þannig að það sem að uppálega krafturinn sem leist úr læðingi með innbyltingunni 100 árum fyrr, fyrir að flæða inn í samfélagin, það fyrir að flæða inn á heimilin færibandið er hluti af tæknibyltingunni þannig að eitt af atriðum tæknibyltingarnar það að fólk hægt að setja saman tæki frá grunni tækjur frá að setja saman önnu tæki þetta bara it got a life on its own sko. Og þess vegna verður sko, vísindaskáldsögurnar verða svo afgerandi í tæknibyltingunni, það H.G. Wells tímin og fólk hægt bara að verðum að fara að smíða tímavelar sko. Það verður svo rosalega mikill veldisvöxtur þegar þessi tæknilegu innviða útfærslur af hinu upprunalegu innbyltingu fer fram uppbygging margra þróara ríkja eins og við þekkjum við í dag verður til á þessum tíma Bandaríkin, Chicago, þú veist þessi þegar æða til vesturs með verslun og viðskipti og samræma hlutina á og hérna og Þýskaland að sameinast á þessum tíma þá verður til þetta tímabil í Þýskalandi sem kallað Grundzeit þar sem að sko veginnur eru lagðir og tungumálið eru saminu, stafsetningin eru saminu, skólakerfi verður til, hérna, læsi, krakka verður og þetta er allt svona tekið inn í þetta sem ég kalla tæknibyltingin og er í þessu skema sem við erum að tala hér, önnur innbyltingin. Svo, og bíllinn myndi vera hluti af þessari annari innbyltingu. Þetta er, svona til að setja þetta í samhengi, þetta er samfélagið sem... Eða, ég ætla ekki að spyrja eins og íþróttafréttamaður þetta samfélagið það kemur alltaf fullyrðing og svo bara hættir hann að tala sko. Nei, þetta samfélagið sem að amma og afi alast upp í þú veist nýrætt, sko, ég get sagt að það rosalega erfitt að aðlaga allar þessar hugmyndir yfir á Ísland sem gerir þetta mjög spennandi og ég væri mjög til að tala vel á eftir þegar við tökum þetta svolítið svona allt í einu bara í stríðinu þá bara hérna já, nánast í sko að
leggja vegi á sama tíma og við erum að fá tölvur sko. Já. Og ekki bara nánast í, það bara tilfellið sko. Já. Og mörgunum ríki eru þannig. Þannig að, en það mjög gaman að tala Íslandi í samhengi við byltingar og fjölda byltingar. Mm-hmm. Sko, Íslandi þá reynt að innvæða einhverju leiti, það eru innréttingarnar á Skúla Magnússyni, það það sem að elsta hús Reykjavíkur, það frá 18. öld, það kemur alveg einhver angi af einhverju innbyltingu fyrstu til Íslands, það verður ekkert úr því, við höldum að vera landbúnaðarsamfélag mm-hmm. vel fram á 20. öld og höldum og erum alla búin að byggja neina vegi eða leggja neina raflagnir eða neitt sem að tilhera þessari annarri innbyltingu, Akkurat. Heldur sko, fyrir líður fram á 20. öld. En þessi önnur innbylting, hún setur allt af stað og sko, þess að svara spurningunni að með, er þetta amóafi þetta sko svolítið meira svona aldamóta kynnslóðin sem hún var kölluð það á Íslandi allavega hún kölluð það haldi líka þetta svona turn of the century, þetta the gilded age í Ameríku rosalega oftrú á tækni og vísindi eini kannski fulltrú þessara kynnslóður á Íslandi hefði verið Einar Ben sem var svona eina bara sem þetta selja norðurljós já, hún var svona eina imperialisti og það er alls konar svona hugmyndur það er líka alls konar hugmyndur yfirburði sko vestrænna ríkja og þróaðra ríkja yfir öllum heiminum og alls konar svona allt aldrei vont já bara mjög svona gamaldags og úr sér gengnar hugmyndir sko það að sé einhver skilda að iðnvæða allt og svo rámiðis og hérna þannig að hann hefði kannski verið fulltrúi einhverju slíkra viðhorfa sko á Íslandi og hérna og þá kemur það eru svo mikla framfarir í læknavísindum það eru svo mikla framfarir svo víða að fólk var byrjað að tala í fullri alvöru við munum bara lifa eilífi ef við svona skáldum úr að yrkja hann og svoleiði sko en svo kemur hún í fyrri heimsturöldin og hún stoppar þetta út af því að þar sjáum við skuggahliðarnar af allri innvæðingunni og allri tæknivæðingunni að það líka hægt að nota alla þessa hluti bara til að drepa á tæknivæðan hátt og vélbyssur eru notaðar í fyrsta skipti á skipulagðan hátt í fyrri heimsturöldinni efnavopn eru notuð í fyrsta skipti á skipulagðan hátt og það bara verið að salla fólk niður og mjög mikið einmitt í krafti vísindalegra nálkunar á en nú ætlum við bara að vinna stríð með vísindalegum hætti og nota innmaðinguna til að vinna stríð og það verður einhvers konar uppgjör sem síðan runni verður ekki að fullkona uppgjöri fyrir á miðri 2000 með setni heimstyrjöldinni það er rosalega stort uppgjör okkar við oftrú á vísindi sem á sér stað þá og það er ótrúlega mikið dramb í mannfólkinu það að vísindi og vísindaleg nálgun á hluti geti leist alla mögulega hluti og svona köld nálgun um alls konar kynþáttahyggja og hræðilegir hlutir sko, sem mjög andhúmanískir voru keirðir áfram á allavega fólk var blekkt á þeim forsöldum að það væri vísindalegt en við erum ennþá í þessari pælingu með skematíst þarna með hvað byltingarnar eru það sem gerir síðan strax eftir setna stríð er það að fyrstu tölvurnar koma og tölvurnar eru runni búin að vera til sem mekanísk fyrirbæri í einhver tíma áður en svona rafmyndatölvur verða fyrst skipti til svona í kringum 1950 og það má líkis við fyrstu umbyltinguna til leiti rétt eins og við hefðum eiginlega ekki nota neitt um okkar eigið vöðvafl eða vöðvafl dýra og vind og vass orku reynda líka til þess að knýja hluti áfram þá með tölvubyltingunni sem er stundu kallu upplýsingabyltingin líka á miðri 2000 öld þá erum við fyrsta skipti að nota eitthvað annað heldur nokkana eigin huga til þess að keyra áfram vinnslu, gagna og upplýsing til þess að reikna Já. Og það er bara bylting sko, svipað þessu innbyltingin og fólk var held í byrjað með þessar samlíkingar strax þá sko. Það sáu þetta fyrir, þetta væri rosalega mikil bylting en það líður og býður því að fyrstu tölunar koma á þessum tíma og þær eru fyrstu þrjá áratugina eru henni bara í formi sem er kallað stórtölfur Já, það eru svona þú veist, foreldrar mínir tala svona vélasali nýr í háskóla Já, bara Já, það voru stórar og fyrirverða miklar en fólk vissi að það varu kraftmiklar og það voru retróist afl í umræðu mjög lengi og það sem ég á við með því er það að fólk var mjög meðvitað það að væri til eitthvað sem heiti tölva og ríkisstjórnin ætti tölvu eða háskólan ætti tölvu eða stærsti hérna, bankarnir ættu tölvur og það væri ótrúlega mikið afl og vald fólki í því og þegar Kraftverk gefa út Computer World plötuna 1981 þá voru það að tala data processing og computer power þá voru alltaf að segja Interpol, Scotland Yard, FBI þú veist þér að nefna alla sem eiga tölvur alla sem eiga tölvur bara komið því fyrir einum lagatexta hérna, nánast og hérna og þetta var mjög mikið tengt við kaldastriði sko hver að þið öflugustu tölvuna og fólk hrættu tölvur af miklu leiti
maður getur séð það bara að það tekið svona hérna, spurning dagsins á götunni bara 1973, bara hvað finnst þér tölvur það hugsaði fólk, já, þetta notat sem manipulera fólk og já. Ná peningum á bankareikningu mínum, einhverju Wall Street fiffi en bæði Microsoft og Apple Computers sem eru verða, sem leiða síðan það sem kallað hérna, enga tölvubildningin þau eru stofnir 1976 þannig að má segja að enga tölvubildningin sem svona lítil súpbilding innan verði á miðjum 8. áratugnum og þar kemur fram visionær eða sem sagt sko maður sem að raunverulega að sjá eitthvað fram í tíman hvernig þetta muni þróast og það Steve Jobs sem annar stofnanda Apple og hann í viðtölum í 1980 að rífast einhverja prófessora og hann að segja sko ef við sá bara eitthvað eitthvað viðtal í eitthvað ABC Dateline eitthvað sem að viðtal við annars eitthvað sko heimsbyggi prófessor sem segir að tölvur séu við séum leiksop bara tölvunar út af því að það eru bara stór fyrirtæki og bankar sem að eigi tölvur Steve Jobs er hinum megin og hann notar sko byssu eignar hérna röksemdina okay. þess að tala um þetta sem að við höfum aldrei fundist meika neitt sens þessi hugmyndu það að allir verða eiga byssur já hann notar ekki sem analógiu, þetta bara sama röksendin hann segir, eina leiðin til þess að gera okkur frjáls frá okki tölvunar að allir eignist tölvur empower them all, allir krakkar hver einasta skólakrakki á að komast í tölvu allir eiga tölvu, þá að vera tölva en okkur einasta heimili og hann er að tala með þetta 1980 og hann er raunin að segja sko, þetta áverða þannig hver einasta maður á að ganga með tölvu á sér og hann voru svo mikið munað það þegar hann kynir raunin fyrstu enga tölvuna eins og hann vildi sjá hana sem Marketos tölva 1984 að það væri handfang á henni já. Svo fólk geti labba með hann á milli herbyggja og hún væri mjög stór og þung og klunaleg hún var soldið svona en hún var miklu minni heldur en tölvur undan og, og skjárin og allt var í einu kassa og hann strax byrjað að hugsa þetta á að komast í vasan og átt að geta gengið með þetta hvar og hvenna sem og þessna svona að missionera þessu leiti sko. Og þannig byrjað að sjá fyrir sér það sem að við getum svo kallað fjórðu innbyltingin fjórðu innbyltingin, ég vona við sem múna að leggja núna vel á borð, hún er innviða uppbygging upplýsingabyltingarnar þar sem að sko, það búið að búa til standardana og hérna setja upp öll möstrin sko, fyrir samtengingu tölvukerfa fyrst, ég veit að internetið sko, það hefstirunni strax 1970 sko byrjaði að senda einhver skilaboð það meiri sér að komið inn á hérna, einhver heimili á miðum tíundu áratugnum reyndi að tala með að innan 1% ég er það búið að hafa aðganga netinu 1995 en það kemur rauninni allt með einni stóri bylgju þegar bæði snjaldsíma og samfélagsmiðlar ryðja sér til rúms nánast á sama tíma árunum 2007-2009 iPhone-in fyrsti kynntu 2007 Facebook hefur göngu sína 2006 og árin þannig á eftir þá verða svo mikil samlíðar áhrif af þessu tvennu þannig að þegar fólk er að segja fjórða innbyltingin er á næsta leiti sko ég myndi jafnvel beina augum fólks að því að fjórða innbyltingin frekar ferli sem hefst fyrir svona rúmum 10 árum síðan samlíðar áhrifin hafa að gera með það að þeirra snjallsímar og hérna og samfélagsmeilar koma saman tíma þá verður til svona þessi ég veit ekki hvað þetta kallaði hagfræðilegum skilningi eða jafnvel einhverjum heimspekilegum þegar 1 plus 1 verður já, miklu meir en 2 já, það er til alls konar hugtök til að lýsa þessu þetta út af því að snjallsími án samfélagsmeila hann myndi ekki gera það mikið hann er bara að þú labbar með myndavél og hefur ekki neitt plattform til þess að dreifa myndunum á þú ert bara með eitthvað þína eigin myndavél og ert að horfa myndirnar sem þú kemur heim til sem ég mjög minnist þetta því ég man þegar sko, að því myndavélasímar eru eldri heldur en snjallsímar og hérna þú veist það er internet já, nettengdir símar og ég man bara eftir sko, frænka mín sem sagði bara hérna af hverju, hvað á ég að gera við þetta hver er tilgangurinn með þessu og í dag hugsa maður bara hérna þetta er aðalatriðið í þessu í dag þannig að já, hann breyti ekki verið þarna og samfélagsmiðlar að samanskapi sem voru komnir áður snett sem þeir eru komnir þeir, þú tjekkar ekki nema það oft á þeim okkur með þess að degi að þeir voru bundnir við tölvur sem voru tengdar snúrum heim á þeir þetta er eins og MySpace og MySpace og svona, þannig að það að fara oft á samfélagsmiðla hefði þýtt að fara kannski þrisasinnum og tjekka samfélagsmiðlum á einu degi eða þrisasinnum í viku, eins og þú tjekkaði þrisasinnum í viku á tölvupústurum á fyrstu árum sem tölvupústur kemur og snjallsímar þeir fyrstu árum þeir vera nettengdir eða þá er þeir ekki snjallsímar, en myndavélar símar þú kannski opnaði síman 10 sinnum á dag þegar þetta kemur saman þá ferði allt í hennu að opna snjallsíman 100 sinnum á dag og þeir eru farinir að segja þeir það sko. Það er mæling inn í iPhone sem segir bara hérna
þú hefur snúið símanöðinum 200 sinnum við Nákvæmlega, þetta mjög skeri skýrstur sem að fær Þetta fennabli úr því að vera sko bara þú veist, einu sinni tvisvar á dagið í viku mm-hmm. yfir í það að vera bara orðið sko svona mörgum þess að vera skilgreind fíkn Já, heldur betur En þess að negla þetta með fjóruða innbyldinguna Já. Þriðja elementið sem við þurfum að gera okkur grein fyrir gervigreind og gervigreind, hún búin að vera til sem filosófist hugtak eða svona hugtak og urinu líka tölnafræðilegt hugtak í sko 70 ár mm-hmm. Það hérna McCarthy hérna sem var hérna við Stanford háskóla að búi til fyrstu sko reiknilíkunin fyrir gervigreind fyrir utan það, þú veist, það má reikta til Turing sko í seinni heimstyrjöldinu og svona leðis þetta orðið 70 ára gamalt fyrirbæri og það voru endalins að spára það að gervigreind að fara að koma og vísinda skáldsagna höfundar á 8. áratugnum, 9. áratugnum mér endalins að tala artificial intelligence mm-hmm. muni sko stýra öllu og svo gerist það ekki og það verður henni bara línulegur vöxtur á gervigreind fyrir en, þarna, fyrir rúmum 10 árum út af því að gervigreind það sem hún þurfti alltaf, hún þurfti eldsneiti og eldsneiti eru gögnin hún þurfti gagnasett til þess að borða gervigreindin sem sagt, kóðarnir sem hún forritar til þess að mm-hmm. læra á hluti hún þarf að læra og vita og skilja hefðbundna á venjulega greind hún þarf okkur hún þarf okkur og það verður sprenging í gagnaframleiðslu þegar samfélagsmiðlar og snjallsímar koma út af þessum samlegar áhrifum sem við tölum rétt áðan sprenging, bara sem sagt ekki línulegu vöxtur heldur, byltingar vöxtur mm-hmm. og svo verður samskonar sprenging í gervigreind á nákvæmlega sama tíma þess vegna þetta bylting og það má kalla hann fjórðu innbyltinguna út af þessu skema sem ég var að tala þó að það geti alveg verið ruglingslegt ég vil raunverulega meina ég heldur sem ég búin að tala þetta í 10 mínútur eða 15 mínútur eða eitthvað mm-hmm. þú veist, mm-hmm. það tekur svona langa tíma að útskýra skemað ja. En það þess virði að gefa sig gaum þetta miklu meira heldur en suðorð þetta að breyta ekki bara framleiðsluháttum okkar og þetta að breyta hugmyndum okkar og gildismati líka mm-hmm. og það stundum sagt að data is the new oil það hefur verið svona darling ja. Setning hjá Economist í 10 ár, 15 ár gögn eru nýja olían og við veitum að olía var já. Stærsta keirslatri alveg frá fyrstu innbyldingunni og það er ennþá í stríð út af henni og... heldur betur og keirir áfram efnaðaskerfi heimsins út af því að það grundvöllur grundvöllar eldsneytið fyrir hefðbundna innbyldingu mm-hmm. data is the new oil er þýninga mikið hugtak eða þessi líking sko út af því að þetta svolítið keirt áfram á gögnum já. Þú veist þessi bylding keirð áfram á gögnum og hérna og gögnin eru sko þau eru kannski á svipaðan hátt auðlind eins og olía þar að segja þau eru ekki alveg óþrjótandi það endrast til mikið aðeim en með ákveðinni pólitík þá þetta ná einhverjum svona yfirraðan þannig að þú streyma til þín sko. Mm-hmm. en svo líka einhver hugmyndið það að þau séu svona þú veist það eru einhver svona mörk yfir hversu mikið þú getur runni manipulera fólk til þess að láta þetta upplýsingar en maður hugsa líka sko gögn séu nýja olían En svo líka erum við að lendi því að sko, við höfum of mikið af gögnum. Það er að segja hérna, það að þetta er bara veist, þekkt hérna hjá bara svo förum aftur í lögfræðina með sko, í lögmenn í málflutningi þegar þeir eru beðnir um einhver að, þegar mótæðli byrður með gögn að þá bara bakkar hérna inn vörubíl fullur á skjölum og þú bara hérna gjörðu svo vel, vindu því gegnum þetta ég ætl ekki að gera það fyrir þig maður upplifir gögn svolítið þannig líka við höfum svo óendanlega mikið af upplýsingum að við höfum ekki getuna til að vinna úr þeim og það kannski líka það sem hugtakið big data gengur út á sko Já. Það rauninni lýsing á hérna gagnasöfnum sem eru það stór og óreiðukennt, það það mikið noise í þeim sko að það ekki hérna hægt að ná úr þeim í rauninni sem sagt visku eða sem sagt insights eða virði hérna, en það samanskapi big data líka svona stór áskorun sem tengist fjórðu innbyldingunni að eitthvað sem var þannig var of stórt og of mikið mm-hmm. það að vera svo ótrúlega mikið þróun í gagna vinslu Já. Að eitthvað sem var noise og í rauninni svona grá gögn sko, mm-hmm. sem gáf ekki neinar neitt virði mm-hmm. verður það núna og þeir sem sko sá fram í tíman hvort sem það Amazon eða eitthvað fyrirtæki sem hélt vel utanum svona sitt customer base kerfi sko mm-hmm. eitthvað sem var einskis virði, það skipti engu máli sko, hvort að Jón Jónsson var duglegur að kaupa hérna
frisbeediski hvert skipt sem hann tók bensín líka veist, það var ekki þetta að nota þessar upplýsingar fyrir 10 árum Nei. En núna getur þú sett það í samhengi við eitthvað annað og það orðið einhverju virði í dag sko. Og það sem í rauninni Amazon veldið byggir allt út á sko. Ég hefur allt byggst upp á það má segja það það svona eftir á alltaf mjög auðvelt að sjá þannig það allt, hefur alltaf opererað á rosalega litlu margini sko, þar kemur að hennum hefðbundum viðskiptum sko, mm-hmm. það eru að selja eða hluti mm-hmm. en hvert einast skipti hafa þau öðlast einhverjar upplýsingar sko, einhver gögn kauphegðun sem að hefur má segja sko, margfaldast í virði sko, sálhluti starfseminar heldur að við heldur að verði svona baklas komur að segja af því þegar við sáum sko hérna það er mjög svona eftirminnilegt bara í sögutímum í menntaskóla mm-hmm. það orðið vélbrjótar Já. Þetta hérna þetta voru menn í fyrstu iðnbyltingunni mm-hmm. sem urðu atvinnulausir af því vélarnar bara komu og ein vél gat gert það sem bara 100 manns eða 1000 manns gerðu áður mm-hmm. Erum við að fara að sjá einhverja svona fjórðu innbyltingar vel brjóta eða erum við komin í kannski þú veist, fáar, svona síðaðara samfélag þannig að við getum dílað við þetta þannig að það kom einhverjar þú veist, þannig að fólk verði ekki bara, það verði ekki bara massa atvinnuleysi Já, sko, ég held að hlutir finnir sér nú alltaf eitthvað jafnvægi, sko mm. ég nú svona voða svona hugsa hlutina yfir þannig þetta bara En þú ert meira að hugsa sko hvort að vera eitthvað stórkostlegt uppgjör við þetta sko. Og ég vil meina að það varð stórkostlegt uppgjör við innvæðingarnar og það var í formi styrjalda. Mm. Það var sko uppgangur innbyltingar á sama tíma og nýlendukapplaup og hérna og það eru bara gríðarlega styrjaldir að sem að vera að gera upp þessu hugmyndu það að vélvæðing og iðnaðar hugsun sko eigi gjörsana að fá stjórn á öllu mm. og einhverju myndu færa rauk fyrir því að einhvers konar húmanísk viðhorf hafi kannski orðið meira ofan á heldur en það leit út fyrir á tímabili ég held að eitthvað sambarlegt getur orðið og vonandi án blóðsúthællinga við fyrir ekki heldur betur og við eigum að taka þetta mjög alvarlega út af því að sko við hefur þetta stjórna líf okkar mjög mikið og þetta alls konar svona lúdita viðhorf líka byrjað að vera ríkjandi fólk að hvíla síman og svona byrjað að hata svona þess að snjallvæðing skjátími og svona koncept Já. Og það svona byrjað að sjá það og ég get nú held ekki annað heldur svona stutt það líka í hófi sko en ég held að hérna, þetta muni finna sér einhvern svona farveg það sem ég held eins að sé í hófi núna er ekki það að það verði einhver styrjaldi með einhverjum blóðsúthellingum það sem í hófi núna tilfinningalíf okkar mm. og auðkynni okkar það Já. Að vera eitthvað Já. Að vera manneskja með persónuenginni það sem ég held að sé í hófi og hefum að hugsa við erum albönnin okkar og er hún og dramatiskur hérna það er að fara ekki ómikið á siðferðisbrautinnar en þetta er ekki sko bara spurning á það að fólk verði hérna eða tíma sínum eða resursum sko í tækni þetta er miklu frekar það að ef þú ert nota bara samfélagsmiðla sko og gerir allt á forsendum þeirra mm-hmm. þá er svo hætt við að þú missir persónuenginni og þú fallir bara inn í fjölda og þú missir þetta auðkynni og það getur verið að þú veist að því við eitt að fallegast sko við mannlífið er það að engin manneskja er eins mm-hmm. og eitt af því sem sko var alltaf verið að tala í svona totalitarian ríkjum eða svona allavega vestan ríki voru að benda á og segja heyrðu það bara verið að steypa alla í sama mót þarna og verið að horfa til einhverja ríkja bláa smekkbuxur hérna og hvít skýrta og hérna það var svona, það höfðaði eitthvað mest til fólk sko, þessi varðarorð og ég trúi því raunverulega að sko á tímabili hafi sko vestrana ríki og líðræðis hefðirnar náða fóstra einstaklinga meira og kert þá áfram og þetta alveg óháð sko pólitík og minnstri hægri mm. þetta bara svona raunverulega ég held að sko að maður hafi allavega allir stöpum þau gildi að svona persónlegt frelsi síðan mikilvægast sem til er Já. Það sem ég að segja er að sko samfélagsmiðlabyltingin hún kemur svolítið, hún svona smá fölskaði leiti að hún höfða til fólks á grundvelli þess að allir séu konum með rödd og allir fá að vera einstaklingar mm-hmm. en á sama tíma máur hún líka svolítið út hugmyndina einstaklingin út af því að við leið og sko okkar plattform algjör að háð samfélagsmiðla prófílum sem eru sko sem eru mjög takmarkaðir að miklu leiti og að hérna og að hefðbundur umræða endan einhver svona bergmálshella
kvaki og, og enda líka bara því að allir verða bara reiðir og æstir og, og missa móðin og fólk fær kannski ekki að þróa sína sín persóna einkenni og gera sín mistök og svo framvegis eins og nauðsynlegt til þess að vera öðruvísi og sérstakur þá svo mikil hætt á að þetta, þessi auðkennishugmynd glatist Já. en þetta náttúrulega bara eitt af því sem að má hafa í huga allavega og, hérna, og það náttúrulega ég held að sjáu það allir að það kannski ekki eitthvað mjög jákvætt að eins og samfélagsmiðlar sko, það lág alveg fyrir að eitthvað eitt fyrirtæki verði með eitthvað skona monopóli í einhver tíma að því þannig, það bara einhvern veginn það þýr ekki allir sig á mismunandi plattformum að þá geti ekki allir tala saman Akkur. En það hljóta allir að sjá það að sko markaðshlutdeild fyrirtæki eins og Facebook eins og á Íslandi það eina of stórt. Já, það svona það bil 100%. Já, það má segja það ef þú ætlar að bara nota samfélagsmiðla. Já. Og hérna mér finnst sko hvernig samskipti eru skilir þar. Hvernig messenger hvetur fólk krefur það það að svara og býr til einhvern svona sín kultúr og líka hvernig svona skilaboð erfitt að finna þau aftur seinna og hvernig þetta einhvern veginn sko mér finnst það svolítið svona mikil synd hvernig allt einhvern veginn sett inn í Já. Þetta far sko. Já. Og það þurfur allavega að vera valkostir ja. Þetta eru bara einhver svona dæmi áskoranir í framtíðinni en ég hins vegar segi alltaf sko veist, þetta er stórkostleg þetta eru stórkostlega breytingar það eru bara handan góðs og ills það er bara það getur engin staðið 2021 og sagt nei, nú þurfum við að spóla alveg tilbaka eða við þurfum að kera 100% áfram Þetta er bara of stórt til þess að geta algjörlega metið umfang þess, en þetta að breyta gildismót okkar og þetta að breyta stöðu okkar sem einstaklingar innan þjóðfélaga, þetta að breyta hugmyndum um ríkisvald og þetta að breyta hugsanlega einhverju leiti hugmyndum okkar um virði hlutana og fjármálakerfi og svo leis. Þannig að ef að við viljum hérna í þessum þætti súmur eitthvað meira en á peninga, sko, þá er svona það eru svona ákveðni þættir þó ég sé kannski ekki sérfræðingur í svona fintech eða svoleiðis en það eru svona þessi stóru þættir sem maður gæti séð breytingar næstu árum í tengslum við það. Já. Og það í rauninni sko hefur svolítið að gera með þetta með auðkynni. Akkurát. Sko. Og það sko áðurum við súmum minna þá langar mig að taka sko blaðsíðu, heila tvær blaðsíður úr þessum þáttum sem ég talaði hérna á stofuhetti sem ég mæli eindregið með. Að þar kemur inn á sko Það eru hérna sko, hvernig við skilgreinum okkur sjálf það er þessi, og mér finnst bara svo skemmt svona kúriós að það þegar við hlöðum inn á prófílmyndin okkur alls konar svona bötsum til þess að reyna skilgrein okkur hvernig það að við verðum í rauninni að vera með það þarf allt sem við erum þarf að sjást einhvern veginn annars erum við það ekki þetta er mjög áhugaverð pæling en svo líka hitt og það kemur inn á þessar sko, svona tilfinningalífs og svona já, hvernig okkur líður gagnvart hlutunum það er þegar þú talar um hérna, þú sast tvo fyrirlestara um gervigreind það sem annars vegar var talað að þetta væri bara einhvers að við erum algjörlega ofmetta þetta og einhvers að við erum algjörlega vanmetta þetta og þú varst algjörlega sammálaðið báð og sko af hverju það var og það mér svona bara þegar við setjum hérna spjöllum þá svona horfum maður á þetta og þetta er svo rétt sem þú segir vegna þess að við getum ekki farið tilbaka ekki frekar en að við horfum tilbaka á þú veist, allar hinar viðbildingarnar og segjum heyrðu, þær orsökuðu bara tvö stærstu og hræðilegustu stríð mannkynsögunar en það bara þær útrýndu líka barnadauða og svona algjörlega. Þannig að þú getur tekið, þetta er bara verkfæri þú getur tekið hvað sem er og gert hvað sem er við Já. Við þurfum bara svolítið ákveða hvað er sem ætlum að gera við það í okkar samfélagsmiðlar færðu okkur Trump og þeir færðu líka minnilegtahópum sem að ekki höfðu neina rödd áður hérna breytingar öfl til þess að sko til þess að láta aðra sjá samfélagið á nýjan hátt og útrýmdu svolítið hliðvörðum samfélagsins Já. Maður svona hugsaði í gamla dag þurfti maður að senda grein í mokkan og skrifa hérna mér finnst þú er algjör hálfviti og ég vil aldrei tala við aftur Já. Og það er einhver í mokkan sem lesa hann og segir bara heyrðu Gunnar, ég er ekki fara að prenta þetta hvað Já. Er að þér? Nú get ég bara að gert það bara sitjandi hér í símanum mínum Já. En þetta er einmitt svona sko, það færir okkur eitthvað sem að ég treysti mér að segja þessi slæmsku sem er Trump sko í aðra röndina og í hinar röndina
bara góðar samfélagsmiðla byltingar sem að það sem er verið að sá fræjum sem að ég held að muni bæta mannlega tilveru og, og auka sko reist manneskjunar þannig að þetta ekki bara tæknin af allt yfir okkur, þetta bara tæknin að amplifera alls konar mannlegar kendir og sumar þeirra eru sjálfselskar og sjálfhverfar og skamsýnar og, og sumar eru eru það ekki sko og þvert á móti þannig að þetta fyrir báratur og, og hérna ég, var, ég notaði þessin dæmi hann í, í stofu hitta fyrir bókinu minni að sumir einu á útvarp sko, að það var svo stórkostleg breyting þar að fólk allt í einu bara heyrði rödd á heiminum sínum og útvarp líka kemur inn í líf fólks á Vesturlöndum eina jafn hratt og samfélagsmiðlar út af því að þetta var sko keyrt áfram af, af, af ríkinu sko þessi allt í einu er allir konum með viðteki FDR satt hérna Fireside chat hjá fórsetta Bandaríkjanna í stríðinu hann bara hann gat tala við hérna 30% allra heimila bara sem, sem er ótrúlegt sko, bara 1940 eitthvað einmitt, þetta bara komið inn á stóran hluta heimila á mjög skömmum tíma en útvarp færir okkur sko bæði silki mjúka rödd Frank Sinatra og svo færir það heiminu líka Hitler sko. Já, einmitt. Þú veist, þetta er hérna bara svona, þetta eru tól eins og þú segir og, og, og þau, þau magna upp alls konar hluti sem þegar eru til og grassera í þjóðfélaginu og það er svona ámargjandil að horfa á tólin sem slík sem, sem góða slæðin sko. Nei, einmitt En já, með hérna, með auðkennin og, og áhrifin, áhrifin af þessari, þessari auðkenningu á, á bara líf okkar. Já, þetta með auðkennin sko, finnst mér sko best að útskýra þannig að hérna, sko hver þú ert, það er grunnurinn í þessu, þess að hver, hvernig einstaklingurinn upplifir sig í, í umhverju sínu og fyrir allar einbyltingar, bara erum ennþá í þessu skema, sem að er ekkit, það langur tími aftur á, á Íslandi bara á 19. öld já, mjög þægilegt, á Íslandi sko við erum landbúnaðarsamfélag á 19. öld þá erum við auðkennt bara, ef einstaklingur fæðist og geti þess vegna hafa verið bara afi minn sem hann fættur 1915 sko, þá er hann bara kendur við bara, náttúrulega, bara fóreldra sína eða, og, og fjölskyldu sína og bara raunverulega nafnalega séð og svo kannski staðinn sem hann er frá og það er valla tilgangur að, að kennan við starf hans heldur að því það er einn allir að vinna einhvern veginn með landbúnaðin hann var bóndi sko og það er allir bara einhvern bændur eða hjú eða einhvern veginn tengt því að stórum hluta og þannig voru samfélög fyrir tíma allra innbyltinga þú ert auðkendur af fjölskylduðinni kannski staðarheitinu og svo gerir þú bara það sem þú þarft úr þeim kanvas sem, sem er laður fyrir með það það sem innbyltingin gerir, hún, hún breytir þessum hluta í samfélaginu og þetta er mjög áhugaverður fókus að hafa þessi auðkennis fókus innbyltingar Það búið til sérhæfingu, sem það er búið til borgarlegt samfélag, það sem að fólk gengur inn í ákveðin störf og það gengur fyrst inn í menntun, menntakerfi, það sem að ríkisvaldið menntar þig til ákveðin að starfa, að því það passar inn í svona gangverk samfélagsins. Þess vegna fólk mjög mikið kennt við störf í borgarlegu samfélagi eftir tíma innbyltingana. Það alveg kennt eitthvað við störf fyrir það en sérstaklega mikið eftir það og það var ekki bara talað að fólk fái nöfn eftir störfunum sínum sem alveg til líka Taylor Smith og svo fram við þess Schumacher. Já, ég líka bara að tala að á meðan þú lifir, þó þú heitir Stefán Gunnarsson eða hvað þú heitir þá kemur fyrir neðan það alltaf hérna, prentari, bakari skósmiður og ef maður gengur í mig gömnum kirkjugörðum þá sér maður þetta bara á leggstyrunum Akkurat, þú er svo alltaf eiginkona hérna það. Já, svo er það náttúrulega við sorgleit. Karlægu samfélagi það sem að sko það sem að auðkynnið er rosalega mikið bara bundið við ákveðin sneiðmynd af samfélaginu og það er náttúrulega önnur sagan það hvernig samfélagi hafa breyst ótrúlega mikið en hérna til, til góðs frá þeim tíma en punkturinn hérna er það að auðkynnið hver þú ert hvar þú sækir sjálfsmyndina kemur svo mikið frá starfin starfið er líkil atriði tíma innbyltinga og starfið er fólki mjög hugleikið sko. Starfið er grundallar eitt af þemunum sko í þessum, þessum skáldsögum sko 19. aldar já, Dickens og Victor Hugo og, og þú veist að vinnan er göfug vinnan er það sem að sko sem að veitir þið tilgang í lífinu og svo má segja að post eða sem hvað fjóluðu innbyltingar heimurinn sko, samfélagsmiðla heimurinn þá er hugsanlega auðkynið að koma frá okkur öðru sem sagt, og við erum þegar farin að sjá það að hérna starf
er ekki í jafn miklu miðlægum fókus hjá, hérna, hjá fólki eins og það var áður fólkrandur er ennþá að sinna störfum en það kannski gefur ekki að mikla hollustu við ákveðin vinnustaf það mennta sig í einu og fyrir svo gerir eitthvað allt annað saman byrja hérna lögfræðingar að tóa spjalla og þetta að verða algengara og algengara og það erfiðara fyrir ríkisvald líka að sjá fyrir nú þurfum við bara að mennta hérna og svona, svona marga hjúknarfræðinga og svo munir þeir streymin á vinnumarkaðin og farin í þessi kjör og farin í þessa samninga svo fá þau gull úr hérna þegar starfsævinni lokið hérna eftir 50 ár og einhverjum svona makró hugmyndir eru ekki jafn mikið ofan á í dag og ég held að stjórnmálafólk sé bæði að gera sér grein fyrir því og svo bara fólk byrja að gera sér grein fyrir því sem að reka fyrirtæki og fleira þessi hugmyndum starfið ekki jafn miklum fókus og þá því að starfið ekki þessi grundvallar pendull í sjálfsmynd fólks rétt eins og kannski ættin var fyrir tíma innbyltinga og starfið á tímum innbyltingar og tímum með borgarlega samfélags og þá spyr maður hvað tekur við og hvernig, hvað kemur það bankakerfi og fjármálum við sko það náttúrulega aldrei þetta svara nákvæmlega hvað tekur við sko, nema bara þessi hugmyndu það að stuttasvari væri og svona svar þeirra svona hefðbundu sölumanna framtíðarinnar þú ert bara það sem þú vilt þú veist, það er það sem að búið að vera að segja skilur hérna manneski ársins hjá hérna Time ég maður ekki hvað það var 2009 eða eitthvað það var þú sjálfur og þetta var þegar YouTube var búið að ná fótfestu þú veist, YouTube því einmitt bara þú rás sko það ekki TV lengur, það bara þú rásinn sko, bara, þú horfir á það sem þú vilt og þú bara channelar þér fyrir aðra þess að horfa á ef þú vilt og manneski ársins þannig, ég man ekki nákvæmlega hvað ára það var það var Time og þau voru með svona spegla voru ekki með svona spegla cover og hérna þannig þú varst bara að horfa á sjálfa það sko og mér langaði til þess að sko cover að stofi þetta bókinni væri svona spegla cover sko að þetta væri svona útgefandi var bara það er alltaf dýrt við erum ekki Time Magazine já, mér fannst það svo ógeðslega góð pæling að ég var alveg með það og hérna en þú skilur sko, til þess að halda þess að þræði sko, er það að sölu með framtíðarnar og þá var ég að tala með svona markaðsöflin og alls konar, því ég ekki alveg vissum að þetta sé rétt hjá þeim er að þú sjálfur ræður öllu, en það þetta ekki alveg svona einfalt sko Nei. Því að það alltaf einhver svona straumar og dótan á bakvið og hérna en það sem að við getum elt er það hver að auðkynna okkur hver veitir okkur heimild og plattform til þess að við getum tjáð okkur Já. Hver þetta svona eins og hérna svona smá kafgest hérna ertu þú sem þú segist vera algjörlega og hérna og núna ef við förum aftur á tímum sem við ólust upp í að hins borgarlega samfélags þegar innbyltingarnar og fyrir tíma samfélagsmynda þá var þetta frekar einfalt ríkisvaldið það menntaði þig það veitti þér heilsugæslu það gaf þér nafn ákvað hvað máttir heita það gaf þér kennitölu, það gerir það ennþá allir þessir hlutir eigurinni við ennþá nema þeir eru ekki sentrali mikilvægir í huga fólks ég meina ég á þrjú börn sjálfur þau hafa öll fengið kennitölu bara áður en að sko áðurna bara bara ég held í eitt skipti hafi bara barnið verið komið kennitölu áðurna þú veist, ég fæk ekki að sjá það sko, það bara einhvern veginn bara kennitalan, ég veit ekki hvað það sé sett og það er ríkisvaldið sko að leik eðlilega, og það er ríkisvaldið er með vöggutir grafar kontról á fólki þetta er heildapakki út af því að það sinnir raunin í því sem að ríkisvald sinnir og allar svona pólitískar hugmyndur ríkisvald gangi út er það að það veitir borgrunum vend og þetta nær hérna þetta er hugmynd sem miklu eldri heldur en frá tímum innbyltingar þetta nær til tíma konunga þegar fólk voru þegnar en ekki borgarar að grundallan hlutverk þess einhver gat verið konungur er hann veitir þegnunum vend og hann veitir þeim vend frá erlendum innrásarherjum og svo seinna þegar samfélag þróast á tímum innbyltingar þá verður þessi vend afleitt þar að segja að þetta er ekki bara vend á lífi og limum þetta er líka, þú ert að venda þér með, þú ert að venda einstaklingin með fræðslu, þú kennir honum hvernig hann á að venda sig sjálfur með menntun og menntakerfi sem ríkisvaldið til þessi okkarlandi hefur séðum og svo veitur þú heilsugæslu og svo veitur þú alls konar aðra félagslega þjónustu sem að er í grunninn alltaf þessi vend og auðkynið þitt þú veist, þess vegna ertu sko, það er the big master sko, það er ríkisvaldi hvernig sem þú lítur á það og flest hérna og all fyrirtæki starfa einhvern veginn í umbúðu ríkisins þar að segja þú nota hérna,
þau fara eftir regluverki ríkisins. Þannig með þessu er að segja, þetta ekki einhver hægri vinstur umræða sem ég að tala hérna. Þetta bara... Þetta bara struktúrun á. Já, þetta bara struktúrun, svona lítur kerfið út. Og ég raunverulega trúi að þessi struktúr sé að brotna upp út af því að við horfum á grundlar hugmyndara vernd til dæmis núna, þá hún búin að breytast frá því ég var pínlítill krakki allavega. Krakkar sem fara í skóla núna, þeir læra fullt frá kennurunum og kennurarnir eru starfsfólk sveitarfélaga sem vinna í umboði ríkisins og eftir regluverki þess. Þeir læra líka fullt af YouTube og kennurarnir hvetja þau til þess að gera og þau fara heim til sín og þau læra alls konar í gegnum jafningja sína og hlusta á einhver podcast það sem einhverju menn eru að þvæla og það er hluti af uppfræðslinni og hérna og þau nota aðra leiðir heldur bara sem sagt það verið að fræða fólk fræðleiðir en ríkisleiðina heldur betur og þetta heldur áfram alveg upp gegnum allt menntakerfið svo getum að spurt sig með sko póstnúmer 2 sem myndi vera heilsugæsla jú við erum að stíga þarna upp úr heimsfaraldri þar sem að ríkisstjórnir stóðu sig mjög vel og sinntu sínu hlutverkum að veita borgurinn sínum vend en ef maður horfir fram í tímann og þetta líka beyond það að vera bara einhver hægri vinstri umræða, þá getur maður ímynda sér að heilsugæsla og allavega svona wellness bransi verði sinnt af fleirum heldur bara ríkinu eða einhverjum sem starfa í umboði þess og ég að vísa þér unni til þess að samfélagsmiðlar og tæknirisar eru byrjuð að selja fólki alls konar snjalltæki, snjallúr og fleira sem trakka alla mögulega hluti það hvernig okkur líður og hvernig við sofum og svo framvegis og grundlega þessu ég vísi hluti hérna fyrir úr spjallinu með að hérna gögn séu allt sko þá þessi hugmynd það að þekkingu og þarfir hans það kannski og bara eftir að stækka í veldisvexti í framtíðinni og þá má vel vera að eftir 20-30 ár sé Apple allavega viti frekar hvers konar blóðþrýstingslif þú átt að fara á heldur en heilsugæslan sem þú verður tjá sem þú bara tjekkað inn á þrisasinnut sem fá upp og skrifað einhver krem En sko, þegar ég bara segja, þetta er einhver sviðsmynd sem hægt að teikna fram. Ég átta mig 100% á því að ef þú þetta fá einhver major uppskurð eða stór, bara einhver raunverulega þjónustu frá heilbrigðiskerfinu, þá Apple ekki að fara að stökkva inn heldur. Þú fer á landspítalann, ég átta mig á því, en það einhver fram í tíman, þetta teikna einhver leið af því að heilsugæsla verði líka einhvern veginn í formi vald sem fer fram hjá ríkisvaldinu. Það eru fleiri bara alveg eins og með YouTube kemur inn í menntunum það eru fleiri sem hafa aðgang að þessum upplýsingum hann og maður veitir en hérna svona rétt að vekja athygli því að við erum báðir hérna bara með mjög gamaldags Já, ég með venjuleg úr sko. Venjuleg úr, bara svona ég veit ekki hvort þetta sé hvort við séum svona okkur sem umhugað að maður sé ekki vera að fylgjast með okkur en hérna bara kuriósa það er mjög góð pæling og ég með þess að pyrra á reyna því ég með kvarts úr sko, það batteristrifið sko, mér langar í alvöru úr bara, automatik úr sem bara trekkir sér sjálft bara, þú veist, vera algjörlega óháður öllum þurfa aldrei að hlaða neitt já, það er svona gól að vera með þannig úr en hérna en þetta voru búin að taka póstana með menntun og heilsugæslu og sko þriðji pósturinn sem er eiginlega áhugaverðastur öllum það er vendin á lífi og limum sem sagt ríkisaldið náttúrulega heldur upp í löggæslu það heldur ekki upp í her í okkar tilfelli en í flestum ríkjum gerir það líka sem vendar okkur og þetta kannski svona grundaldar hugmyndina þegar þannig getur ríkisaldið sínt sko beinlinis sko sínlegt ofbeldi ekki bara eitthvað svona passíft hérna og þetta er agavaldið sjálft sko. Eina fólki í samfélaginu sem lögum sem hvern má beita ofbeldi þetta eru hérna og það hefur og svona þangað til kannski nýlega að fólk kannski ekkit efast mikið sko vald ríkisins að þessu leiti og löggæslu vald og þess að þar þó að löggæslan sé alltaf svona breyta sig meira og meira og reyna koma fram sem svona þjónustu vald þá þessi grunn hugmynd að þetta eru tennur ríkisvaldsins sko þá það er erfitt að horfa fram hjá því en ef maður pælir því glæpir nútímans og framtíðar fyrir utan það er alltaf einhver hætt á því einhver ráðustamann brjóti á réttum hans þannig þá eru glæpir líka alltaf að verða meira og meira brot á einhvers konar auðkynnismál identity theft þetta kallað persónu þjófnaður að fara illa með þig í þínu svona digital plási sem að stela samfélagsmiðla prófílinu þínu einhvers konar stundum er þetta bara beinlis fjárglæpir að þið leiti fara nú heim á bankaðinn og svona veginn og á þessum stað hefur ríkið er það alltaf að elta það getur ekki veitt hefðbundar löggæslu
og það hafa rosalega margir sem hlusta með þess að á þetta spjalla okkar hér og nú lent í einhvers konar persónuþjófnaði eitthvað sem það gert okkur grein fyrir því eða ekki hvort sem það einhver vinnufélagi hafi stokkið inn á Facebooki eitthvað fyrir 5 árum og gert það sem var kallað hennu mjög hræðilega nafni face rape Já, það var hugtaki sem var notað sem sýnir bara hvernig fólk var að hugsa fyrir 5-10 ára síðan og skrifaði eitthvað í ykkar nafni sem að koma ykkur í einhver svona hæfileg vandræði Já. Eða eitthvað annað sem þetta einhver bara nota eitthvað handól sem að þú ætti mér rétt að geta notað Og þú kemur einmitt inn í þetta í stofu hérna, það hérna ef einhver svona netglæpamaður í Suður-Ameríku stelur þínum persónuenginum, þú ert ekki að fara að hringja hérna í lögreglustöðun og hverfiskvæðu og byrja hjálp. Nei. Og það lítið sem að löggan getur gert já, í því. Já, og þetta rosalega stórt dæmi ef maður horfir til framtíðar. Já. Út af því að leið og það búið að sá fræginu það að löggan ekki one-stop shop eða ríkisvaldið ekki one-stop shop fyrir vend fyrir þig. Heldur þú eru stundum og bara oftar og oftar eftir því sem framlíða stundir að leita á náður einhvers annars. Já. Þá grefur það undanur en þessir hugmyndu það að ríkisvaldið sé eitthvað vöggu til grafar koncept sem að auðkynni þig og valideri tilvistin. Já. Og það þetta fara alls konar rauk fyrir því að samfélagsmiðlar og það sem fer fram þar valitir eða auðkynni þig á jafnríkan eða jafnríkari mæli heldur en ríkisvald hefur gert í borgarlegu samfélagi vonum að sé ekki að tala of abstrakt um þetta sko en þetta eru svona þess að ná þessu niður þá er þetta kannski þessi teik sem hafa sinn að gera með já. Og það maður sér að þetta sko hérna sko Facebook að sömuleiti bara orðið vegabrif maður sé á internetinu já. Ég meina ég logga minn á svona fjölmiðla og svoleiðis bara gegnum Facebook já. En svo sér maður líka hérna, ríkið svona klóra þessi í bakkan með það bara nýlega tilkynntu það að ríkið íslenska ríkið keypti fyrirtækið auðkenni, við ætlar að kaupa það og auðkenni fyrirtæki sem hefur gefið út rafrænu skilríki þannig að það er svona verið að horfa á það heyrðu, jú, það kannski best að þetta sé allt saman hérna geymt í skúffu í hagstofunni eða hvað sem að Já, algjörlega og ríkið alveg stendur sér vel í þessum málum öllum og, hérna, og veitir sína þjónustu á rafrænu hátt alveg eins og kostur og munur okkur að auka það og aldrei veða einhver þú veist, þetta er bara hugmyndum sko, hvar grundallar sko kjarnin sko í sjálfsmynd okkar sko, hver veitir þess að ultimate valideringu fyrir tilvist okkar sem að hægt að fara rauk fyrir að ríkið hafi gert langt skeið í innvæntum samfélögum og fjölskylda hafi gert áður en ef þessi breytingar að verða þá getur það haft grundallar áhrif á fjármálakerfi og hérna og það er rauninni svona sem ég kem inn á með einhvers konar sýnum það hvernig það getur breyst já. Sko bankar sko, þessi auðkynnismál eru alveg grundallar atriði þegar kemur að bankaþjónustu bankar hafa haft svona fjármálastofnir hafa á grundvelli runni upplýsinga um sína viðskiptavinni hérna reiknað út lánstraust Akkurat. Einstaklinga og fyrirtækja og gera það náttúrulega og hafa svona verið frumkvölar í þessari upplýsingaöflun mann einmitt, þau hafa sindir runni þessu sko löngu áður en önnur fyrirtæki fór eitthvað að pæli þessu og það sko í gamla daga tíðkaðist það þannig að það var ekki bara sko þú heldur líka bara foreldræðinir Það var ekki horti þess hvernig þeir hefðu sér hvort sem það var sko gert með réttu og röngu en það bara vissu allir heyrðu hérna Nonni er sonur Nonna og Nonni hann stendur aldrei í skilum við getum ekki farað að lána Nonna yngri einmitt, þetta var örgulega hugsað svona í gamla daga en ég hef hérna verið svolítið með fyrirlestra fyrir fjármálastofnanir og tryggingafyrirtæki líka sem eru svolítið af sama meiði að þau hafa nota gagna vinslu til þess að áhættuþætti mjög langan tíma og það mjög áhugavert alltaf að ræða við slík fyrirtæki að þau eru á mörgu leiti sko í leiðtogarhluturkinu í þessu Akkurat. Að þau hafa strýmlænað sig á sama hátt og kannski önnur fyrirtæki að gera núna þau hafa gert það áður já. Að þau hafa alltaf þau eru runni sko já, hafa alltaf verið með einhverja virka svo eins og bankar eru með greiningadeildir og þau eru með áhættustjórnun núna erum alltaf hægt að opna sko bónstöð á þess að eiga að vera einhvers konar markaskreiningar
pæling og áhættu stjórnum skilur þú, að þið allir eru að fara að vinna með gögn að einhverju leiti, sko en þetta hefur verið integral hluti af starfsemi banka og tilfengjafyrirtækja eins lengi og þau hafa verið til og þau eru jafn gömul runni borgarlegum samfélagum og þó að bankar hafi bara verið til á Íslandi runni, sko, frá upphafi 2000 aldar þegar þá verður fyrsta iðnvæðingin til Íslandsbanki runni fyrsti bankin Já, Landsbankin eldri en Íslandsbanki verður til og lána fólk getur að kaupa vélbáta 1905 eða 1906 og það má segja sér svolítið svo upphaf iðnvæðingar á Íslandi og hérna að það var privatbanki skilsmið sko sem kom með erlend fjármagn til landsins en núna getur maður spurt sig ef að grundvöllur lánstrauss er það að þekkja viðskiptavin að því að bankar þekkja viðskiptasöguna og vita hvort að fólk stendur skila lánum og geta líka prófílað eðlilega sko veist, bankar eru órættir við að lána ungu pari tölur að háa fjárhæð til þess að kaupa íbúð í Vesturbænum út af því að í svo mörgum tilfellum í gerðum tíðina er það algjörlega strategía sem að gengur safe upp bet, já, hérna. Safe bet og hérna þannig sko operera bankar svolítið svona út frá þessu sko að þau valitera á auðkynna fólk og sem sagt lánstraust fólks þó að við séum ekki alveg með það einhvern veginn ritað á ennið okkar Nei. Sko þá er það ótrúlega oft stór hluti af sjálfsmynd fólks hvort sem það gerir grein fyrir því eða ekki í okkar svona kapitalíska þjóðfélagi þá er bara how much are you good for er svolítið svona fólk svolítið gengur götunar í þannig sko góður punktur. Já, það er svona svolítið svona þú veist eins hérna eins yfirborðskennt og hljómar þá er það svolítið svona drævið einhvern veginn í samfélaginu sko og sem keyrir áfram þessa ja. Alveg svo skilgurinn sig út frá vinnu og launum og tekjum og eitthvað svoleiðis. Þá er það og hérna og alls konar í neyslu hegðun sko í gegnum tíðina hefur sýnt þetta sko. Fólk er komið á reynsróverinn sko að það bara getur það, ég get staðið undir sko afborgunum á 300 skall á mánuði sko I'm good for it Já, ég hef efna á þessu, þá erum við hvetjum ekki nokkurt mann til að taka bílalón það er hann að mán, alltaf þessu Já, alltaf ekki sko, en þetta er Já, en bankarnir eru svona leiðandi í þessir aukenningu en hvernig, hvað áhrif er þetta að fara að hafa þar? Sko, maður bara getur bara teiknað upp einhverjar pælingar sko, að eftir 20 ár eða bara nú þegar sko. Við erum búin að vera að nota til þess að ég nota Apple að því einhvern veginn datt inn í það ecosystem þetta svikamilju sem Steve Jobs bjó til að þú einhvern veginn eða þú átt Apple 12 verður eiga Apple síma og það ekki saman iPad og þá færðu Apple ID og þeir eru að reka sjónvarstöð núna og hérna veita þér alls konar afturneyingu og hluti þannig að þegar ég fekk Apple ID sem er mjög áhugavert að því að ég man nákvæmlega hvernig ég fekk mitt fyrsta Apple ID og það eina sem er ennþá nota ég fekk að daginn eftir að miðbarni mitt fættist sem ég fekk að annan júli árið 2011 hann fættist fyrsta júli 2011 þá var því ég kipti mér snjallt sem að þá að því ég langaði að taka svo mikið að myndum á börnunum þannig að sko ég sem digital sko þegn er einhvern veginn jafn gamall sinni mínum sko og stafræn tilvist í og hans tilvist verður einhvern veginn alltaf þar sko En Apple ID er ótrúlega merkilegt fyrirbæri út af því að það er búið að trakka alls konar kaup hjá mér, alls konar sko minnstur hjá mér í svo langan tíma. Ef ég myndi fá mér Apple Watch líka sem ég streitist gegn eins og vorum að tala með það, þá er tengt inn í þetta Apple ID alls konar hugmyndur bara hver hjartslátturinn minn er og hvernig ég sef og svo framvegis. Þetta er einhvern veginn safnast allt saman okkur miðlaðan hátt og Apple lofið því að þessu ég ekki að selja þetta til þriðja aðla. En einmitt út af því að þau eiga þetta bara sjálf og getum að spurt sig eftir 20 ár ef að Apple er með 10 miljonir sem það bara einhver okkur góða upphæð í höndunum og svo er einhver íslensku viðskiptabanki sem bara Landsbankin með 10 miljonir hvor þekkir mig betur upp á að átta sig á vaxtaprósentunni og hversu mikil áhætta er að láta mig fá 10 miljonir í dag, þú veist, miðað við hvernig allt systemið er og sérstaklega því Apple er ekki orðin banki þannig að það er bara auglýslega bara Landsbankin veitir í 10 miljonir, sérstaklega ef hann fær veð í einhverju eins og einhverju íbúið í Vesturbænum, ég menn allt er góð en Apple gæti þú veist, það er svo létt að hugsa þetta upp sko, búið til bara forrit og fleira til þess að byrja að reikna út sko,
Já, en hann, við getum lánað þessum gæða 10 miljónir, jú, ef ætlar að kaupa íbúð á Íslandi þar sem þeir hafa örugglega gögn og alls konar innsýn inn í markaði og hvernig það mun þróast. Við getum lánað honum til að kaupa íbúð á þessari vaxtabrústu, ef ætlar að kaupa bíl fara þessa vaxtabrústu, mm. að við vitum hversu hratt hann keyrir, við vitum hvert hann vill fara, við vitum hvert hann stefnir í lífinu, við vitum allt hans auðkynni, við vitum identitet hans út af því hann búinn að vera með Apple ID síðan 2. júlí 2011. Við þekkjum hann náunga og það grundvöllur bankastarfsemi að þekkja viðskiptavinn á grundvelli hérna viðskiptasögu mm-hmm. og þess að búa til þetta lánstraust mm-hmm. ég ekki vissum þetta fari svona þú veist, ríkisaldi getur komið inn í og algjörlega komið veg fyrir það að fjörþjóðleg fyrirtæki eins og Apple stundi bankastarfsemi en þeir eru þvílíta bankadyrnar Apple Pay og þessu dóti akkurat, það nefnilega máli þú ert nú þegar komið með eitthvað veski frá Apple í símanin Já. Sem, þú veist, ég hef ekki gengið með veski núna í 2-3 ár, bara frá því ég gat Hvað þú verður batterislaus með? Því að það, ég verð aldrei batterislaus, ég svo hleðslukvíðin og ég sting mér í samband bara hvar sem ég kem Stórmerkilegt Og svo má, stækka þessu umræðu með einn, þó hún sé alveg nógu eitthvað abstrakt og flókið Alltaf plus eitt Já, sko, hvað ef að það sem þú ert að fara að kaupa eftir 10 ár mm-hmm. ekki einhver íbúð í Vesturbænum, hvað ef öll með nákvæmlega saman það, hvað ef að verðmætin að ég hef svo mikið áhuga breytingum á gildismati Já. Eru að miklu liti stafræn hvað þú ert að fara að kaupa þér eitthvað stærra dót til að stækka þitt ID á netinu hvað þú ert að fara að kaupa rafmyndir hvað þú ert að fara að kaupa eitthvað búning inn í einhverjum tölvuleik fyrir avatarðin að þá verður þú stærri kall kaupa eitthvað gameskip mm-hmm. þá held ég að ég geti örugglega lofa því að Apple svona líklegri aðrið til að geta lánað þér þetta fé, mm-hmm. heldur en Landsbankin mm-hmm. og það Landsbankin ekki með know-how eða þekkingu inn í þeim Nei, aldrei spila Fortnite Já, þannig að sko, það má vel vera að það sé sko getið inn í það að bankastar sem ég fari meira, sem sagt, sko, muni stokkast upp sko mm-hmm. ef það sem að ganga kaupum og sölum miklu meira huglægt og digital í eðli sínum En hérna, að þessu söðu, þú veist, bankar og fjármála, sko, fyrirtæki geta ekki verið endalust einhvern veginn með hausinn svona upp í skýjunum þú þurfur líka bara að reka sitt sko og hérna en það þetta er alveg ekkert þessu hugsun sko það fókus á þetta hjá þeim þeir eru að fylgjast með þessu og hérna og við töluðum áður við hittum hérna sko bankar hafa verið í því að straumlínulaga sína starfsemi og taka út milliliði eins og þeir lifandi geta já. En þegar þú ert já. Já. Og en þegar ég með hérna bara kortið mitt í símanum mínum þá er kortið mitt, þá er símur minn að veita að ég raunin aðganga tveimur milliliðum í einu ekki já. Bara plastkortinu sem ég gefið út af hérna Visa eða Mastercard eða eitthvað og svo bankareikningin minn sem hjá Landsbankanum og maður hugsa bara hérna veist, bankin var rauglega bara mjög til í bara hérna, köttum út þennan millilið Apple hugsa rauglega bara köttum út báða þessa millilið Já, menna, það er rauglega verið að teikna það upp raunverulega og svo eins og ég segi, það má vel vera að við séum bara sem samfélag ekki tilbúin í það, því það myndi fyrir sér svo mikla breytingar á ef alþjóðu stórfyrirtæki öll keirður endar frá sko, stöðunum í Ameríku sko, eru bara eitthvað fermíla þarna eru að fara stjórn öllu lánstrusti veraldar sko, þá það bara power shift sko, sem það stórt að minn litli haus ræður ekki við það sko. Og, en það hægt að teikna upp þetta scenarió, það eina sem ég að segja ég ætla ekki að tala um einhverju vissu eins og já, öll bankastar sem eins og við þekkjum inn í dag munu leggjast af á næstu 10-20 árum sko hlutir er alltaf að breytast og hafa verið að breytast ekki hennar tíðina bankar er ekki reknir eins í dag eins og 1980 þeir breytast bara hægt róla 2007-2008 já, þannig að ég held að innan banka geirans er fullt af fólki sem hugsa um þessu hluti og hægt róla er að breytast sko og hérna fyrir utan það líka að ríkisvaldið sem við verum að tala um að sé eitthvað undanhaldi en mm-hmm. það er náttúrulega hefur þetta töklur og haldir í starfsemi og hvernig þú getur rekið fjármálafyrirtæki mm-hmm. og ríkisaldið heldur út í Seðlabanka gefur út ríkisskuldabréf mm-hmm. sem allt þetta grundvallar lánstraust mm-hmm. valideirað af ja. Og sem aldrei horfa fram hjá því að þetta grundvallar dæmi ameríski dollarinn hann bakkaður upp af ameríska ríkinu sem heldur upp í her mm-hmm. sem að sko með ítök í öllum heiminum já, 800 herstöðar hérna já, og með diplomatist kerfi það sem eru með sko, víkirta sendir á út um allan heim og eru með sko, intelligensi allstaðar sko. Þannig að þess, það er valdastruktúr heimsins ég ekki svo naíf að halda að hérna, þú veist, þetta breytist eitthvað á einni nóttu út á tækni en hérna, þetta fer á endanum eftir í einhvern veginn hvað við viljum og hvernig við viljum stýra þessum hlutum já. Og ég held að það sem að
mun koma okkur óvart ef það sem ég svona leiði mér alltaf að segja þetta mun gerast út af því að virði hlutana verður annað það engin, verður engin stemning að lána fólki 10-20 miljónir sem kaupa sér 2,5 tonna stálflikkit sem keira og signala hvað flottur eftir 20 ár það ekki að fara að búa til wealth eða auðkynni eða hugmyndu hver þú ert og þetta það sem ég var að segja í báðum bókunum mínum það í samfarðurum að hvernig þú presentir þig út af við og hver þú ert það verður ekki grundvöllur neysluhegðunar eða kaupa eitthvað drasl þú veist, það að fara að færast inn á einhvern svona digital stað og þegar byrjað að gera aðeins aftur með hérna með bankana og allar þessar allar þær pælingar hérna svo við komum aftur inn á þetta við vanmetum, við ofmetum 2 ár en við vanmetum 10 ár og það má kannski skala þetta upp og segja sko við hérna við ofmetum 20 ár en við vanmetum 100 ár af því þú veist allar spár umfram eitthvað bara hérna heyrðu hvernig verður heimurinn árið 2040 Já. Bara hvernig var heimurinn árið 2020 Já. Nei, árið 2000 Já. Það sami sko það jafn mikill munur þannig að það verður kannski ekkit mikil breyting þar á Já. En svo sér maður líka sko þessi ofur fyrirtæki og maður horfir á sko Amazon sem bara sennilega eitt stærsta og auðvægasta fyrirtæki í heimi ef við tökum þú veist bara Saudi Arabi og þannig dæmi út fyrir sviga Jeff Bezos að gera eitthvað sem maður held að ríkisvald hefði algjört monopóli á sem að fara til game og sama með sko með Branson með Virgin Atlantic. Já, þetta eitthvað svona tape upæling sko. Já, en þetta er líka. Já, en þetta líka svo þetta svo fjarstæðkennt finnst manni. Það bara þetta symbol, já. Já, af því ef risafyrirtækin geta þetta, hvað geta þau ekki? Já. En þetta getur líka verið húbrisinn sem að leiðir að fallinu sko. Ég svona myndi frekar hugsa það þannig. Af því endanum er þetta fólk sem stjórnar þessu. Steve Jobs, þessi maður sem ég búin að minnast á nokkru sinnum hérna, hann hérna lést langt fyrir aldur fram hvað það var ekki mitt 2011, nei var aðeins hérna það var held ég aðeins hérna, ég maður ekki já, hérna, þegar þetta einhvern veginn þú veist, bara potential sko kannski sko, væri hann bara einhver tippagur út í game í dag sko af því þú veist, mannlegt húbris einhvern veginn er alltaf líka það sem að leiði til hrunsins á öllu, en mannlegt spárnar í framtíðina, já. Ég, það er ekki sens fyrir allavega mig með mín tól og mína pælingar en svo heyrðu ég nánast í svona þú veist það bara heyrist nánast í hvernig þetta allt byrja að hringsnóðast í haustum að mér heyrist nánast í hausverkum sem ég kom með þegar ég að tala bara nútímán og næstu 10-15 ár það ekki sens að vita hvernig heiminu verður 100 ár og það alltaf að segja, já, kynir að hugsa í 100 ára plönum og svona, það getur verið okkur undan einhver struktúr sem að mér er hölin ástæðan fyrir ég að segja þetta ég að tala þetta á varnarhátt ég, hérna Við erum alltaf á fárlanhátt að taka út kredit fyrir hluti sem við erum að fá útborgað eftir 50 og 70 ár. Ja, en við erum ekki kapitalismi, bara? Já, það er bara sem þetta gengur allt út á. Lífeyriskerfið okkar gengur allt út á það. Ég fær reglulega í pósti, hérna eitthvað. Þú munt fá þetta útborgað hérna, þegar þú verður 70 ára og kannski ég hrófnendur og finnist að vera langt þangað til. Mér finnst ég að þú ungu maður. Þetta finnast ég að það smá í töður á mér út af því. Að við erum ekki búin að vera með track record fram að þessu til að sýna það að eitthvað í okkar fjármálakerfi hafi virkað nokkuð tíma svona langt fram í tíman og ég sjálfur hefur mjög mikið áhuga á þessu og ég er komin í varastjórn míns eigin lífeyrissjóðs Passa upp á þetta Já, það er bara svona á grundvelli Bara hagsmuna gæsla fyrir bergjafna Já, bara og svona ótrúlega marga aðra sko, að því mér finnst stundum og ég reyndar, minn lífeyrissjóður ekki í einhver svona húbrispælingum, alls ekki minnst, svona almennt, þessi hugmynd það að við erum að byggja upp eitthvað struktúr og fjármálakerfi og fleira, við erum nýbyrjuð að skilja hvað peningar eru. Afi minn sem ég myndist á hérna fyrir í þessu hérna, hlaðvarpi, hann var fættur 1915, hann var bóndi alla sína ævi og hann flyttur í bæinn 1980, bregður búið, þá var hann í fyrst skipti að halda á peningum. Hann hefur við lifað og hrærst algjörlega í öðru systemi sem var kaupfélagssystemi, sem var bara annað systemi sem að kerði áfram stóran hluta af efnahagi þjóðarinnar í ótrúlega langan tíma. Samband samverjufélagana og það sem hún bara keypt alla hluti sem þið vantaði inn í dýna veröld á grundvelli inneignar fyrir lömbum sem á voru á fjalli það voru peningar í hans huga en það köllum við búfinnað fé sama hugtak við notum fyrir peninga Nú, fjármál. Já, fjármál svo erum við bara komin núna með einhverjum hugmyndu að peningar séu eitthvað annað og erum byrjuð að framreikna það 50 ár fram í tíman já þú myndir fá svona mikið pening til að kaupa þetta og þetta eftir 50 ár ég treysti mér að fullera að við höfum ekki hugmynd um
hvernig virði hluta verður hugsa á conceptual hátt eftir 50 ár nema ég get lofað því að það verður allt öðruvísi heldur við með í dag það svona gerir þessi pappír það hvað ég á inni í hverju söfnunarsjóðu lífeyrissjóðenda það gerir ekkert fyrir mig hann bara húbris fyrir mig og þú veist geti alveg sagt þér það verður hérna miðvikudagur einhvern tíma árið 2097 já, einmitt þannig að ég svona þú veist ég vona ekki sem búin að koma að þessum fyrirvara svona 70 sinum á framfæri hérna í þessum spjalli hérna að það ekki hægt að vita hvernig framtíðin það að teikna upp alls konar sviðsmyndir að teikna upp alls konar leiðir það hvernig fjármálakerfið eins og við þekkjum það geti breyst eða jafnvel riða til falls en við vitum ekkit einhvernig hvað á endanum verður ofan að hvernig uppgjör mun eiga sér stað eitthvað sem bankar þurfa nú að hafa meira fyrir því en að hlusta á hlaðvarp til að fara ágjöfum það hvernig þeir eiga sinni starfsemi næstu árun ára tugina og hvernig svona hvaða í þessum breytingum sem að við getum hort á og svona einhvern veginn reynt að tilengja okkur eða aðlaga okkur að en svona hvað veist, hvernig verður virðið í þessu af því það hérna BBC gerði svona reiknivél hérna fyrir einhverjum árum sem sagði bara líkurnar af því að starfið þitt verði ekki til eftir einhver tíma og þetta einhverjum klári kallar sem og konur sem hafa sest niður og bara heyrðu hérna það sem þú gerir bara þú ert að gera eitthvað verkefni einhvern hlut sem endurtekin aftur og aftur og aftur mjög líklegt að tölva eða vél geti gert það hvernig getum við svona reynt að aðlaga okkur að þessum breytingum sem virðast vera bara á leið hvað getum við gert til að koma í veg fyrir það að við bara verðum bara automated Þetta náttúrulega, hérna, þú vilt fá okkar virðið sem þess að út úr þessu spjalli hjá mér, hérna, sem kemur, ég þekki þetta mjög vel að þeim, ég náttúrulega svo mikið í svona corporate heiminum og eins og þú heyrist hér og leiðist mér ekkert að tala þessa hluti endalaust. Nei, það er mjög áhugaverð topic. Já, svo það maður að koma með punktana í lokin, hvað þið var að gera akkurat núna? Já, hvað actionable? Já. Bara svona, I don't know. Jú, ég menn með endalaust hérna. Veist að það sem ég kalla bara svona valdefling fólks valdefling og gefa fólki sjálfstraust þess að standa í lappinnar þetta sé ekki bara að svona þetta bara bara Amazon veit allt því og þú ert bara búið spil og þú munt bara kaupa hérna munt bara kaupa einhverja frisbeediska bara þegar það bara búið að reikna út og þú viljir það og þú veist ég bara segja fólki þið eru bara manneskjur og þið hafi tilfinningar og þið getur gert það sem þið viljið og jú veröldin breytist en þið þurfa að standa í lapinnar ég meina það bara svona húmanisk skilabóð ef ég væri að reka fyrirtæki þá myndi ég bara hlúa að starfsfólkinu nummer 1, 2 og 3 af því á endanum þá viltu vera rétt með inn í sögunni líka sko. Þú veist, ég meina þó að einhverjar eins og ég sagði áðan sko, við gerum hluti allt og mikið á forsendum tækninar það fullt af fyrirtækjum á Íslandi sem getur bara á forsendum tækninar verið bara þú ert reikin ég bara Siri sér þetta, Alexa sér þetta Akkurat. Þessi hérna þetta forrið sér þetta en sko þvílit sem það að pissa í skóun sinn sko, valjúði sem fæst í því út af því á endanum ef þú ert bara automatet fyrirtæki þá er ekki DNA í þér lengur þá ertu bara eins og með fullri virðingu endar fyrir orku fyrirtækjum þá ertu bara svo skrúa frá heita vatninu með fullri virðingu fyrir þeim það er bara ótrúlega þörr og mikilvæg og, en það er engin maður sem að heyrðu Gunnar þarf meira heitt vatn í ofnum já, ég bara punkturinn minn þú veist þá verður þetta svona white label eins og það kallað sko þú veist þá verður þetta sko af hverju þetta velja þennan fram yfir hinn finnur engan mun, það er ekki touch á sem lengur það er engin áferð þannig að hérna hlúa starfsfólkinu það er bara og það þýðir ekki bara þú veist eitthvað hérna kópisteikunar á nuttið þannig að startup pælingina allir fór rosalega góð mat og svo bara hausinn það þýðir þvert á móti að hérna að láta fólk fá hlutdeild í sinni vinnu fá tilgang og líka kannski koma til móts við það að fólk ekki með þessa jafnmikla hollustu að hafa áður kannski skilja það að fólk vill fá breik það vill vinna í mismunandi starfstöðum innan fyrirtækja stór fyrirtæki að hafa alls konar kosti út því að þau eru kannski operar á mörgum stöðum, jafnvel í mörgum löndum gefa fólki færa á að fara á milli starfstöða, kynnast hlutum þetta virkar allavega mjög marga það fullt af fólki sem svona svangt í þetta sko. En eins og við vitum þá mannfólki mjög ólíkt og sumir vilja líka endurtekninga sem störf sem þau eru mjög góð í og það á ekkert endilega svifta þeim mjög líka en ég er alveg viss að þetta er bara nákvæmlega eins og við vitum að bara í mannlegu samfélagi sko, þú veist það er ekki bara alltaf að hlýða tækninni sko, það er líka bara einhvern veginn að hlusta á fólk og
og leifu þess að vera einhvern veginn organist mm-hmm. og svo svona það sem að þú veist fyrir okkur sem Ísland sem kom 10 árum á eftir inn í allar þessar pælingar þá fannst manni veist, bara það að það eru kassar í maturverslunum sem, sem dýla við sjálfur það var svona þetta fjórða innbyltingin mamma það svona sem hún byrtist manni og þá hugsa maður fyrir maður automatist að hugsa sko, það var einhver manneskja sem að gerði vann þessi störf áður mm-hmm. hvað verður hana? Verður hún bara atvinnulaus eða fyrir hún bara að gera eitthvað annað og ég trúi því allavega að það verði frekar þannig að við getum þá að því veist, mörg okkar eru góði að gera einmitt svona hluti sem bara krefjast endurtekningar standa við færiband og gera það saman hlutin aftur bara frábært en svona mannlegum svona mannsandin er miklu meira gerður fyrir að skapa frekar en þetta þannig að ef vélarnar geta leist úr læðingi sko, möguleikan okkar til að gera hluti sem bara maðurinn gerir eins og að þú veist skrifa sjómastætti eða eitthvað þannig það er ólíklegt að tölva muni skrifa bara hérna bara The Wire ég ætla að setja mína peninga á það að David Simon verði einu maður sem skrifa The Wire það er ekki tölva sem að ég er alveg sammála því þetta sko. Er kallað The Age of Imagination af allavega bjartsýnisfólki það sem við erum að stíga inn í það sem að ímyndunaraflið er hæst skrifað af öllu út af því að það er sem tölvurnar hafa minnstan séns í og hérna og sagt því þá ætti maður að hlúa mikið að því og næra það mm-hmm. en hérna og jú, auðvitað bara stórkostleg tækifæri fólkinn því að við þurfum ekki að vinna endurtefningar sem störf sko en hérna en ég veit ekki hvað það er pessimist sko en ég svona einhvern veginn fer aldrei það langt að hugsa svona hvað maðurinn gerði fyrir að gera sko maður bara svona einhvern veginn mm-hmm. jú, en auðvitað sko erum við færum að hugsa og vera skapandi sko en það einhvern veginn svona eins og það svona eins og hérna það samt einhver svona jú, allir það ekki og svona einhver aðlögunarhæfni sko aðlögunarhæfni mun hvita okkur til þess já og það svona kannski stærsti styrkleikinn sko við höfum alltaf aðlagað okkur að öllu hinga til mm-hmm. Það alveg greinlegt bergur að þú ert ekki að tala um þetta í fyrsta skipti. Nei, ég verið svo heppin að ég verið sko fyrir utan bækurnar sem ég skrifað og mm-hmm. þætti sem út búin að vitna til. Það hefur bara mjög mikið verið að flytja fyrirlestra Já. Á fyrirtækjum og ríkistofnunum mm-hmm. og hérna, já, þetta er orðin alveg svona mörg ár af þessu sko. Hvernig byrjaðu á því? Ég byrja í rauninni, fæði svona eldskýrtanda 2017 þá ég samt búin að koma oft fram sko í ýmsu samhengi sko já. Hérna hjá fyrirtækjum og fleira en þá og sprengjuhöllinni sem við nefnum ekki hérna já, ég byrja sko það kom alveg í blá lokin að koma inn á það að performance sem byrjaði snemma já, ég byrjaði rauninni sko í músík sko í performance sko já. Og svo kemur upp í stand og þetta verður alltaf með en þannig að 2017 þá verður einhver svona þá eru þessi sko mál einhvern veginn öll að fá meiri fókus og eins og allir hlutir það verður að vera einhver fókus, maður getur ekki verið sérflæðingur í öllu og hérna og ég einmitt svo heppin, sko, eitt fyrsti stóri fyrirlesturinn sem ég flutti var fyrir Landsbankan Já. Að því ég nefndi á þannig að sko bankar eru oft svona komnir lengra á með svona ákveðna innsýn mm-hmm. og hérna og ég verið bara mjög heppin sko hvernig ég fengi að fara inn í fyrirtæki og finnst líka bara mér finnst vera hlustað á mig Já. Og ég ekki eitthvað að setja með háan hest eins og sko að það séu teknar ákvarðanir og grundil þess sem ég að segja, Nei. Þetta meira bara þannig mér finnst ég fá vinsamlegt feedback Já. Mér finnst svona raunverulega fá áheyrn Akkurat. Hlustun sem hjálpar mér þess að sko, og þess að sko lítið að sem hrós sko þú segir að hljómið sem ég hafi sagt þetta áður, það er bara raunverulegt að sko langflest sko umfyllunaröfni sem ég er að tala um í þessu hlaðvarp í dag og er mjög gjarn og til í að deila mm-hmm. hef ég bara, ég hef talað um svo oft mm-hmm. og mjög oft átt spjall við fólk eftir á og heyrt inn sín ákveðna fyrirtæki eða ákveðna stofnana og ég hef verið í akademísku samhengi með þetta líka og svona mismunandi samhengi ja. Og náða einhvern veginn að sko slípa þetta til sko. Það er mjög mikil meðmæli með svona pælingum að fólk upplifa ekki að það sé hérna þú veist að þú sér bara eitthvað að predika yfir því heldur getur þið bara tala við því upplifa. Sko það síðasta sem ég vil er að verða svona I told you so já, ekki, sko. Já, hann er orðverfið já eða bara sko ég sé einhvern veginn svona að segja þetta og með svona ákveðin mótróa og svona þeir eru alltaf að lifi blindni og svo kom eitthvað svona moment sko eftir 20 ár
það sem ég geti verið eitthvað ég sá þetta allan tíma sko, og það út af því að ég hérna, í fyrsta lagi þá myndi ég sko, bara mjög líklegt að ég myndi ekkert hafa rétt fyrir mér sko. þú veist það rosa mikið bett að taka sko. og í öðru lagi þá trúið ég raunverulega sko, að hugmyndunar slípist og verði til í einhverju sko, í einhverju svona aktífu samtali Akkurat. Og en hins vegar vil ég ekki slíta mig frá því ég vil ekki vera of mikið svona go with the flow ég hef einhver svona grundallar sín sem að sko ég vil að sé smá mysteria ég vil að hún sé smá eitthvað svona, eitthvað svona ég veit ekki hvað hann kemur sko. Ég vil ekki greina ég var nefnilega náðan og mér finnst þess að væri ábyrra hlutverk að það með hefur innsinn í gamla heimin og nýja heimin og á milli svona kerfisins og ekki kerfisins að það búi til eitthvað drive sko en mér langar ekki alveg að vita hvaða mix verður til þess að sko hvaðan samfæring manns kemur ég vil bara einhvern veginn byrja einhverja virðingu einhver lotningu fyrir því sko út af það hérna, það galdurinn af því að hafa gaman að þessu og halda áfram en hann samt svolítið fólkin í því að hérna, þú ert alltaf að læra eitthvað nýtt og þú ert alltaf að skrefi nær einhverju Akkurat. En því lít sem að maður getur ekki vita hvernig þetta fer Nei. En það einmitt og ég held að þessi hófærið að bara svona horfast í augu við það er engin leið að vita hver niðurstaðan verður og svona nálgast það svolítið þannig að geta kannski, þetta er ekkit ólíkt því þegar fólk pyrrast yfir því að það aldrei þú getur ekki bara gengið inn í banka og sagt hérna, kæri banki, hvernig húsnæðislán á ég að taka bankin hefur ekki hugmyndið þú þarft að finna það út með sjálfum þeir og til þess þarftum einhver til að segja þér hvaða spurninga það átt að spyrja og það er líka það er svo mikilvægt í öllu þessu algjörlega en hérna svona kannski rétt í blá lokið þú átt hérna sjómarstáttaseríu fjölda fyrirlestra og tvær bækur, er þetta eitthvað sem svona í burðaliðunum, fleiri bækur? Já, ég maður komin í svona ákveðin strúktúr með þessa hluti sko og hérna og þetta, bara að skrifa svona bækur svolítið að hugsa upphátt Já. En hérna, ég að taka mig svolítið góðan tíma núna jú, í rauninni, það mun ekki koma bók út frá mér á þessu ári Nei. En það voru tvö ára á milli sko, síðustu bóka, þannig að þetta verður aðeins lengri tími og það eru áframhald á þessum pælingum og hérna og ég einmitt að velta fyrir mér hvort að veist, fókusin verður kannski svolítið át á auðkynni þessar auðkynnispælingar sko Já. Og líka þessar sko hvernig við, samfélagið að fara frá því að vera þetta borgarlega innvæta samfélag yfir einhvers konar digital skía samfélag og hvaða hugmyndir og áferð verða í því þannig að maður þarf að vera svona smá innblásin í einhverju með einhverjar pælingar sko í þessu Já. En ég svona setja þetta saman og bara svona reyna líka að stækka minn hlustenda og lestrar hóp sko draumurinn að vera gefin út meira erlendis, bók nummer 2 kom út á ensku líka, Já. En þetta bara þvílík þolinmæðis vinna sko og ég sé það frá öllu kollegum og fólk sem sinnir þessu að bara stígandi lukka er langbest í því og þetta er algjörlega svona ferill og já, sem að maður bara þolinmæði og maður getur verið bara á bara verið svolítið í lágadrifinu með sko Þessi góður hlutu gerast hægt Er það ekki bara góð hérna, ráð fyrir fjármálin líka? Já, það 100% það, sko. Það er ekki, þú veist, einu sem verður svona ríkur yfir nóttu er maður sem keypti lottómiðan hérna og á núna Já. Rúman miljard. Já, þetta er náttúrulega þannig að þeir sem að eignast peninga samt hratt, sko, hvort sem það getur verið erfið að haldi í þá, sko. Já. Og Já. Þess vegna gott að byggja upp mjög hægt og aldrei gleyma einhvern veginn sýninni sko af hverju þessi auðsöfnin er að verða til ja, sko akkurat. Og líka bara því hvað hérna hvað heppni er ótrúlega mikilvæg ég var að datt inn í viðtal við mann sem heiti Bo Burnham ég veit ekki hvort þú hafir hérna, heyrt hann eða séð þetta er svona tónlistargrínisti sem er mjög svona hann er mjög mikið hjóla í hluti eins og hvernig við hefðum okkur á internetinu og þannig pælingar og hann talaði um sko hérna, hvernig þegar maður beðin um ráð hvernig áttu að verða svona vinsæll tónlistamaður og eitthvað svo leðis og hann bara hérna hvað ég víst, vertu heppin vertu svolítið heppin það er það sem þarf að gera og hann kom mitt inn á þetta hvað ef þú hérna, talaði um einhvern lottóvinnins hafa hvernig fórstu, hvað á ég að gera ég bara seldu allt og kauptu ókslega mikið lottómiðum það bara, það, þú veist af því það er það sem
fyrir til þó svo viðkomandi höfðu ekki selt aleigu sína heldur bara fyrir tilviljun keypti lottó með ofan þannig það þetta svo gott að það með heppni auðvitað heppni allt í sko sérstaklega komin í dvíkar svona eins og pop brasa sko Leonard Cohen hann var búinn að stabilisera sig sem rithöfundur og ljóðskáld áður en verður tónlistamaður og hérna var fáum sem slæri gegn í einhveru pop samhengi sko 35 eða 36 ára gamalt mm-hmm. gefur út fyrstu plötuna sína þá og hann hefur alltaf sagt í viðtölum sko á meðan hann var á lífi eftir á að það var ekki nóg mikill peningur þarna í þessu ljóða bara hann sagði hann að ákvað að skella í plötu þá náttúrulega eðlilega að segja allir eitthvað já, það hefur svona virkað fyrir eiginlega enga eitthvað strategist business move bara já, einmitt það áttu ekki á, já, svona, þú veist en þegar það gengur upp þá einhvern svo létt að segja þetta eftir á sko akkurat. En hérna en nei nei ég ítreka þetta sem ég sagði áðan með stígandi lukka best sko já. Og hérna ég reyni alltaf að hugsa það í svona mínum málum algjörlega en heyrðu Bergur það búið að vera ótrúlega gaman að fara yfir þessi mál með þér og ég trú ekki öðru en að fólk sem að hlustar hafi gagn og ánægju af þessu og já bara takk kærlega fyrir komuna sömuleiðis takk fyrir mig og mér langar að benda viðmælendum að vanda á að ef þeir hafa áhugaverðar sögur heimilisfjármál eða vilja benda á og spyrja spurninga og jafnvel benda á góðan viðmælanda þá má endilega hafa samband gegnum Facebook síðuna leitina peningum takk fyrir að hlusta